Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining niya las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 123 sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Setyembre 11, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 105 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimulagan mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Mayor Raisa Treñas galibog ang ulo kung para sa diin ang proyekto sa distrito Iyasang Lapos. Inimay kang tanan sa pagpatigayon sa inspeksyon. Kaupod naman ang nagabugos sa task force sa drainage. Ginpadulungan ang distrito Iyasang Lapos kung sa din makitaan ining proyekto sa idalom sa Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office. Kagang kontraktor sinibanwa ang kontrobersyal nga St. Timothy nga sa idaloman sa Diskaya Group of Construction Companies. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, ang SK Federation na President sa probinsya sa Iloilo hugot nga ginapanindugan nga hindi pag-i-abolish ang sangguniang kabataan. Kini matapos nga ginaduso diri ni DILG Secretary Remulla, Junvic Remulla, ang pag-abolish sa sining sangguniang kabataan. Subong man pa via SB member JP Piñol, wala ginakabig nga kasumpong Senior Lucena SB member Sevilla bilang kandidato sa pagkapresidente sa PCL Iloilo. Puwas na ang eleksyon. Kag mga sospek sa salisi sa pututan. Nagakuha sang 3 karim sa sigarilyo na dakpan sa bypass na operation. Muna madalakuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon. Sa aton sining pagpangalagan detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Philippines Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Setyembre 11 tong 2025 at sa ating Christmas countdown, 105 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, 136 na organisasyon sa Pilipinas pumirma ng manifestong nananawagan para sa systematic reform laban sa mga maanumalyang flood control project sa bansa. Ito namang si Senate President Tito Soto ibinunyag ang posibleng pagsamsam ng ethics complaint hinggil sa pagtanggap ng senador ng donasyon mula yan sa government contractor. Ang Department of Justice marin namang itinangging political persecution ang pagtindig ng mga testigo laban kay dating Pangulong Duterte. Si dating General Manager Royina Garma hindi rin naman pinilit ng gobyerno para tumestigo. Si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon formal nang naghain ng reklamo sa Office of the Ombudsman laban sa mga opisyal ng DPWH at mga kontratista habang buhay na pagkakulong naghihintay sa mga mapapatunayang sangkot. Abangan sa ating sports balita mamaya, si Alex Yala pasok na sa quarterfinals ang sinaliang Brazilian Tennis Tournament. Balita naman sa ibayong dagat, mga paliparan sa Nepal sunod-sunod na isinara kasabay ng tumitinding kilos protesta. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Umabot na sa 126 na organisasyon ang pumirma sa manifesto na nananawagan sa pagkakaroon ng systematic reform. Kasunod po ay na malawakang flood control scandal.
Ang mahigit 20 na o 120 organisasyon ay kumakatawan sa simbahan, scientific community, academia, civil society, business sector, military at uniformed service, labor union, typhoon survivor, mga disaster response volunteer, commuters, youth groups at iba pang mga sektor. Nakasaad sa kanilang pinirmahang manifesto ang panawagan para sa pananagutan hinggil sa multi-billion peso na flood control scandal na dahilan ng palpak na flood control system, tuloy-tuloy na pagbaha at iba pang environmental crisis sa Pilipinas. Nakasaad din dito ang kanilang galit sa mga government official, mga tinatawag nitong politiko-contractor, mga private sector parties at sa kanilang mga kamag-anak na nagpapakita umano ng labis na karangyaan sa buhay habang ninanakaw ang pera ng mga taxpayer. Git namang ito, tama na at panahon na para takasan ang mistulang vicious cycle ng korupsyon sa Pilipinas. Binigyang diin ng mga grupo ang pangangailangan na tanggihan ang sistematikong korupsyon na pumapatay sa mga Pilipino at unti-unting nagali sa tiwala ng publiko para sa pamahalaan. Kasabay ng naturang panawagan ay hiniling ng signatories sa Department of Public Works and Highways at ang Department of Budget Management na mag-convene ng isang independent multi-sectoral review committee na bubuuin ng mga scientists, mga civil society groups at local communities. Ang naturang komite ang maaring magsagawa ng pag-aaral sa mga kasalukuyang proyekto at muling magsumite ng 2026 proposal na nakabatay sa agham. Partikular na rerepasuhin ng naturang komite ang 18 major river basin para masigurong maayos ang mga itatayo at ipatutupad na flood control project. Hiling ng grupo na kailangan nang itigil ng gobyerno ang kalimitang cement-based flood control infrastructure patungo yan sa nature-based flood management solution. Ipinanawagan din ng grupo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tanggihan ang mga proyekto na hindi tumutugon sa proper science. Nananawagan din ang mga ito sa Kamara at sa Senado na tigilan na ang abusadong nakasanayan na congressional insertion lalo na sa Bicameral Conference Committee. Kalakip nito ay ang panawagan na magkaroon ng bukas na Bicameral Conference Committee para mabantayan ang lahat ng nangyayari sa pambansang pondo ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombot Nation, sinusuri na rin ng Bureau of Customs BOC ang mga magagarang sasakyan na posibleng pagmamayari ng mga opisyal at tauhan ng Department of Public Works and Highways o DPWH na nasasangkot sa mga maanumalyang flood control projects sa bansa. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, hindi pa niya maisa publiko sa ngayon itong mga naturang opisyal ng naturang kagawaran. Pero kabilang umano rito ang isang opisyal ng ahensya mula sa Bulacan na madalas nababanggit sa usaping ito. Batay sa kanilang impormasyon, nagmamay-ari ito ng 2 uri ng mamahaling sasakyan, habang ang iba pang tauhan ay may higit pa sa 2 pagmamay-aring sasakyan. Una rito, binusisi na rin ng Bureau of Customs ang mga papeles ng mga sasakyan ng pamilya Diskaya na umaabot sa mahigit 20. Pero sa walay na statement ay sinabi ng pamilya Diskaya na nasa 4 na po ang kanilang pagmamay-aring mga sasakyan. Sa iba pang mga updates, nagpahayag po ng pagsuporta ang European Union sa anti-corruption reform na nagaganap po sa Pilipinas, kasabay na napipintong pagbuo ng Office of the President ng Independent Commission para imbestigahan ang corruption na nangyayari umano sa mga flood control project. Ayon kay European Union Ambassador Massimo Santoro, ang kampanya para labanan ng korupsyon at isulong ang mabuting pamahala at pag-iral ng batas ay bahagi ng pundasyon ng Partnership and Cooperation Agreement sa pagitan ng European Union at ng Pilipinas. Naniniwala si Santoro na naintindihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nakataya sa issue ng flood control, kasabayan ng kanyang madamdaming mensahe sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address. Welcomean niya sa European Union ang plano ng Pangulo na pagbuo ng Independent Commission na mag-iimbestiga sa naturang korupsyon, kasama ng paggawad sa naturang komisyon ng otoridad na imbestigahan ang lahat at siyasatin ang pagkakasangkot ng sinumang individual. Iginit din ng grupo o itong European Union Ambassador na mabuting layunin ng paglaban o paglaban sa korupsyon. Ngunit dapat anyang magkaroon ng pananagutan kung saan lahat ng mapapatunayang sangkot ay haharap sa publiko at magbabayad sa kanilang kasalanan. Samantala sa kabila po ng nabubunyag na korupsyon sa mga public infrastructure project sa bansa, tiniyak din ng opisyal na magpapatuloy pa rin ang ibinibigay na tulong ng European Union sa Pilipinas.
Sa pagkakataong ito, kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong pagtanggap ng senador ng donasyon mula yan sa mga government contractor, posibleng isampa sa Ethics Committee. Ayon yan sa isang senador. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan at tinutukan ni Bombo JC Galvez. Maaaring maging batayan ng reklamo sa Senate Committee on Ethics ang pagtanggap ng isang senador ng campaign contributions mula sa isang government contractor. Ito ay may kaugnayan sa pahayag ni Lawrence Lubiano, Pangulo ng Centerways Construction and Development Incorporated, na sangkot umano sa mga questionabling flood control projects na nagbigay siya ng 13 million pesos bilang pondo sa kampanya ni Senator Chis Escudero noong 2022. Ayon kay Senate President Tito Soto III, may tuturing itong posibleng basihan ng reklamo dahil malinaw na ipinagbabawal sa batas ang pagtanggap ng mga kandidato ng donasyon mula sa mga kontratista ng pamahalaan. Gayunpaman, nilinaw ni Soto na wala silang kapangyarihang magsagawa ng investigasyon hanggat walang formal na reklamo na inihahain laban sa kapwa senador sa Ethics Committee. Dagdag pa niya, dapat ay naging mas maingat si Escudero at iba pang kandidato nung nakarang halalan sa pagtanggap ng campaign contribution, lalo't malinaw na hindi pinapahintulutan ang pagtanggap ng pondo mula sa mga kumpanya o individual na may kontrata sa gobyerno. Sana'y nag-ingat. Sana'y nag-ingat. Mahirap nga naman, o baka hindi nila alam na mayroon ganun kapangalan, pero bawal yun. They should probably at the very least be asked to explain. It's very difficult to say unless we see the complaint or anything to that effect. Tingnan muna natin sa mga kabawalan. Mayroong bawal na ganito, bawal tumanggap sa institusyon, let's say corporations or personalities who are having transactions with government. Bawal yun eh. Ayun lang kumakain kaming mga government officials sa isang restaurant. Tapos mayroong magpipresenta na ibabayaran nila yung kinain mo. Kapag yun may transaction sa gobyerno, bawal yun eh. At hindi lang siya ang bawal. Pati ako natatanggap ay bawal. Una ng pagpapaliwanagin ng Commission on Elections, si Escudero at ang kontratistang nagbigay sa kanya ng 13 million pesos na campaign contribution. Ayon kay Escudero, tatalima siya sa anumang kautusan na ipagkakaloob sa kanya upang patunayan na hindi siya lumabag sa anumang batas. Gayunpaman, nagpapasalamat ang senador kay COMELEC Chairman Garcia dahil binibigyan siya ng pagkakataon na patunayan na wala siyang nilabag na batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, tiniyak naman ng Bureau of Jail Management and Penology na walang VIP o Very Important Person treatment ang tinatanggap nitong si Engineer Bryce Hernandez sa Pasay City Jail matapos siyang ilipat mula sa kustodiya ng Philippine National Police Custodial Center kagabi. Ayon kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson, Jerex Joseph Bostinera, nagpatupad ng kalagdagang seguridad sa kulungan kasunod yan ng pagdating nitong si Engineer Hernandez. Sa kasalukuyan, sulo umano siya sa kanyang selda bilang bahagi ng mandatory quarantine protocol para sa mga bagong dating na mga bilanggo. Hindi pinapayagan ng sinuman na samahan ang bagong pasok na inmate habang nasa quarantine period at pansamantalang pinagbabawal ang pagtanggap ng bisita para kay Hernandez habang nasa ilalim ng nasabing proseso. Si Engineer Hernandez, mga kamumbay, pinasok po sa Pasay City Jail base sa bisa ng contempt order ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnayan ng isang isinagawang investigasyon. Patuloy na binabantayan ng Bureau of Jails ang sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa loob ng pasilidad. Samantala, naniniwala naman ang kampo ni dating Bulacan 1st District Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez na ang ginawa ng Senado na pagpapalipat sa kanya sa Pasay City Jail ay bilang paghihiganti. Kahapon ay tuluyang dinala si Hernandez sa Pasay mula huyan sa kustodiya ng Philippine National Police Custodial Center kung saan siya ay isinakustudiya matapos ang pagdalo sa dalawang magkasunod na hearing o pagdinig sa Senado at maging dyan ho sa may mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon sa legal counsel ni Hernandez na si Attorney Ernest Levanza, nakakalungkot ang naging desisyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso na mistulang retaliatory o paghihiganti laban sa dating district engineer. Aniya, kung tapat man sana ang kagustuhan ng Senado na ilabas ang pawang katotohanan,
hindi dapat nito pinipigilan ang iba pang potential witness na nakahandang pangalanan ang lahat ng responsable sa anomalya sa mga usapin pa rin ng mga flood control infrastructure sa bansa. Kung babalikan sa pagdinig nga ng Senado, pinangalanan ng bilyonaryong contractor at kontrobersyal na contractor na si Curly Descaya ang maraming kongresista na umunoy nakakakuha ng kickback sa mga flood control contract na ibinubulsa ng mga construction firm na mag-asawang Descaya. Pero sa sumunod na pagdinig naman ng mababang kapulungan ng Kongreso, tinukoy din ni Engineer Hernandez na ang dalawang senador na umunoy may kinalaman din sa kickback system. Oras natin 12 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa iba pang mga balita sa Department of Justice mga kabombo. Itinatanggi ho ng naturang kapulungan o ng naturang ahensya itong political persecution yung pagtayo ng ilan pong mga individual bilang testigo sa International Criminal Court. Laban po yan kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maki-update po tayo sa linya ni Bombo Gran Hilario. Mariing itinanggi ng Department of Justice na mayroong political persecution sa pagtayo ng ilang individual bilang testigo sa International Criminal Court. Ayon kay Justice Assistant Secretary Nico Clavano, makatitiyak umano ang publiko ng mga testigo laban kay former President Rodrigo Roa Duterte ay hindi magagamit sa pampolitikal na interes lamang. Ito niya raw ang sinesiguro ng Department of Justice sapagkat git niya nakabase lamang ang aksyon o hakbang ng kaguran sa mga ebidensyang ipinapresenta at nakukuha nila. Hindi lamang raw probable cause ang mga ito, kundi itinutulak ang pagkakaroon ng reasonable certainty of conviction para tumayo sa korte bilang kaso. Kaya po sinabi na walang pinipili ang mga kinakasuhan o inaasiste ng kaguran basta't may sapat na mga ebidensya. Narito at pakinggan si Assistant Secretary Nico F. Clavano, spokesperson ng Department of Justice. We've always been and will always be evidence-based. Hindi po tayo gagalaw at yun po talaga ang policy ni Secretary Remulla na hindi po kami talaga gagalaw kung wala po kaming ebidensya na hinahawakan. And the evidence that we hold is not mere probable cause anymore. We are pushing for that threshold of reasonable certainty of conviction. Kaya we put upon ourselves the responsibility na kumuha ng magandang ebidensya para sa lahat ng kaso na fina-file namin sa korte. So hindi po nangyayari ngayon sa bagong administrasyon ni Secretary Remulla na pwede tayo pumili kung sino ang kakasuhan at kung sino hindi. Basta nakalatag po ang ebidensya and it reaches the threshold na reasonable certainty of conviction, lahat po yan, fina-filean po natin ang kaso. Buhat nito, may isa pang ulit na iginiti Justice Assistant Secretary Nico Clavano na walang pamumulitika ang patungkol sa pagkakadetene ni dating Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands. Naniniwala na tunang tagapagsalita na ang pagpapadala at paghawak ng investigasyon o kaso patungkol sa war on drugs ay mas mainam na nasa International Criminal Court. Sa pamamagitan raw anya kasi nito'y mahihiwalay ang kaso mula sa issue at interest sa politika. Narito ating muling balikan ang tinig ni Assistant Secretary Nico F. Clavano, tagapagsalita ng Department of Justice. There's no politics involved here, lalo na buhay po ng mga mamamayang Pilipino ang at stake dito. So sa tingin po natin, the ICC was the best venue to thresh this all out. In fact, the fact that it's there sa ICC, na-insulate po tayo sa politika. Sa kasalukuyan ay nauna nang ibinagi ng Department of Justice na nasa 4 na mga individual ang kanilang binibigyang proteksyon sa pagtayo bilang testigo kontra kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasama rin kinumpirma ng kaguran ang pagtestigo ni Rohina Garma, dating opisyal ng pulisya na kabilang at nasasangkot sa implementasyon ng war on drugs. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin pong development, mga kabombo, nilinaw din po nitong si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na hindi niya sinamahan itong si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Rohina Garma. Ayon kay Director Santiago, noong Sabado ay natanggap ng National Bureau of Investigation ng impormasyon na darating sa Pilipinas
etong si Santiago. Agadan niyang naghanap ng warrant ang kanyang opisina mula sa korte at sa dalawang kapulungan ng Kongreso upang iharap kay Garma paglapag po niya doon sa paliparan. Gayunpaman, walaan niyang standing warrant laban sa dating opisyal ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Inalok umano ng National Bureau ang dating opisyal na sumailalim muna sa kustodiya ng naturang opisina lalo kung nababahala siya sa kanyang seguridad, ngunit kanya din itong tinanggihan. Kinabukasan, nagulat na lamang anya ang National Bureau of Investigation nang malamang aalis muli itong si Garma. Batay pa sa salaysay ng hepe ng National Bureau of Investigation, personal niyang pinuntahan itong si Garma at sinabi sa kanya ng dating police colonel na nababahala siya sa kanyang kaligtasan sa Pilipinas. Mayroon din umano siyang ibang kausap na nagalok umano sa kanya na magtungo muna sa Malaysia upang maging testigo laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na naharap sa Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Naghihintay umano sa Malaysia ang kanyang kausap at pagdating niya roon ay bubuuin nila ang kanyang affidavit na ihaharap laban sa dating Pangulo. Ayon sa dating judge, hindi na siya sumama sa Malaysia at hindi na rin nila ito pinigilan dahil walang warrant at iba pang dahilan upang pigilan ang kanyang paglabas sa Pilipinas. Pagbubunyag pa ni Santiago, magiging laman ng testimonya nitong si Garma yung umano'y kalakaran sa reward at quota system sa ilalim ng drug war itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa iba pang mga updates, nanindigan din po ang National Bureau of Investigation na hindi pinilit si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma upang tumestigo laban din kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na naharap ngayon sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Una pong ibinunyag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na nagtungo si Garma sa Malaysia upang makipagpulong sa isang investigator ng International Criminal Court para magsilbing testigo laban sa dating Pangulo. Magiging saklaw umano ng pagiging testigo nitong si Garma ang kanyang nalalaman ukol sa reward at quota system sa Duterte drug war. Paglilinaw nitong si Santiago, sariling desisyon ni Garma na pumunta sa Malaysia upang makipag-usap sa investigator ng International Criminal Court at hindi siya pinilit ng sinumang opisyal. Wala din umano siyang nalalaman na pressure laban sa dating police colonel para magtulak sana sa kanyang tumestigo laban sa dating Pangulo. Ayon pa sa hepe ng National Bureau of Investigation, dati ring nagsilbi bilang judge, walang papel ang pamahalaan ng Pilipinas sa pakipag-usap ni Garma sa investigador ng International Criminal Court at hindi rin siya minamanmanan habang naroon siya sa Malaysia o saan man siya magtutungo. Hindi naman matukoy nitong sa Santiago kung tutuloy si Garma sa The Hague sa Netherlands mula sa Malaysia dahil hindi na niya ito binanggit noong sa kanilang pagpupulong. Una pong nirekomenda ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice ang pagsasampa ng kaso laban kay Garma dahil sa umunoy papel niya sa pananambang noon kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayoga. Ayon kay Santiago, wala pang resolusyon ng National Bureau sa naturang issue para sana sa formal na paghahain ng kaso sa korte. Tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinangunahan ang paggunita ng ika-108 birthday ng kanyang ama diyan sa Batac, Ilocos Norte. Hindi naman papayagan ng sinumang makapangyarihan na manlait sa sinuman sa Pilipinas. Kasama ang sa ASEAN naman itong observer group na magbabantay ng Cambodia-Thailand border ceasefire. Alam natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggunita sa ika-108 taong kaarawan ng kanyang ama, ang yumaong si Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa pamamagitan ng pag-alay ng bulaklak sa Marcos Monument sa Batac City, Ilocos Norte ngayong araw. Bago ang seremonya, dumalo ang Pangulo at ang First Family sa isang misa ng pasasalamat sa Immaculate Conception Parish, Batac, kung saan sila ay nag-alay ng mga panalangin ng pasasalamat at pag-alala. Bahagi ng selebrasyon ang pamamahagi din ng mga kagamitang medikal sa mga piling munisipalidad at lungsod sa probinsya. Kumpleto ang pamilya Marcos sa pagdiriwang ng kaarawan ng dating Pangulo ng Bansa, pwera na lamang kay Senator Amy Marcos. Dumalo din sa pagdiriwang si dating First Lady Imelda Marcos na tinawag ni Pangulong Marcos na forever
First Lady. Sa mensahe ng Presidente, kanyang binigyang diin na hindi nito papayagan ang sinumang makapangyarihan, sinumang tao, mang-api o manlalait sa mga Pilipino. Binigyang diin ng Presidente, dapat palaging alalahanin na kailangan gawin ang tamang bagay sa kabila ng mga pagsubok. Lagi din dapat sa tamang panig ng kasaysayan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Respect the dignity of every Filipino. And not only respect the dignity of every Filipino, but we must fight for the dignity of every Filipino. We will not allow for any great power, any person, to humiliate or to put down any Filipino. We must also always remember that we must do the right thing. That despite the difficulties, we must always find ourselves on the right side of history. Samantala, magpapadala ang Pilipinas ng 5 kinatawan sa Association of Southeast Asian Nations Observer Group na nilikha para mag-monitor ng ceasefire sa Cambodia-Thailand border region. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pagpapadala ng Filipino observers ay parte ng commitment ng Pilipinas na tumulong sa mapayapang resolusyon ng border conflict ng dalawang bansa na kapwa miyembro ng ASEAN. Hindi kasi anya na naisin ng ASEAN na magkakaproblema ang dalawang member states, kaya naman pagtutulungan ang mainam na hakbang tungo sa resolusyon ng hindi pagkakaunawaan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. And they have to decide. So that's the problem. So the observers that ASEAN, the observer group that the ASEAN is organizing, will be there to observe, to make sure that whatever agreements are arrived at, that they will properly by both sides. And we had originally committed to providing one observer. Tapos dinagdagan natin, naging sa usapan namin, hiningi nila 5. Sige, magkakaroon ng leader. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin magkakabombo, mayroon na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan mamaya ang ginawa ho ng Department of Public Works and Highways ngayon pong araw na pagsasampa, pagkahain po ng kaso dyan sa may Office of the Ombudsman laban po sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways. Kasama na po dito yung mga kontratista at naghihintay po sa kanila ang habang buhay na pagkakulong kung sakali pong mapapatunayan yung kanilang papel o yung pagiging responsable ho nila dito ho sa umano'y issue ho ng malawakang korupsyon sa mga flood control infrastructure. Samantala ho muna. Samantala, pinaghahandaan na ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang posibleng malawakang demonstrasyon at seryoho ng mga kilos protesta kasabay ng lalo pang nabubunyag na malawakang korupsyon sa mga flood control infrastructure sa bansa. Ayon kay National Capital Region Police Office spokesperson Major Hazel Asilo, pangunahing pinaghahandaan ng kanilang mga tauhan ang mga demonstrasyon sa EDSA People Power Monument at EDSA Shrine. Unang lumutang ang impormasyon na magkakaroon ng People Power Revolt 3. Kasunod yan ang mga online petition ng iba't ibang mga grupo bunsod pa rin na mga maanumalyang public infrastructure projects sa Pilipinas. Ayon sa National Capital Region Police, pinabantayan nila ang posibleng malawakang kilos protesta at sa Sabado ito, Setyembre 13, dyan naman sa may bahagi ng Quezon City at sa lungsod ng Maynila. Bagaman inaasahang karamihan sa mga protesta ay asagawa sa sikat na EDSA People Power Monument at EDSA Shrine, natukoy din ang syudad ng Maynila bilang potential protest site. Ngunit wala pang eksaktong lokasyon na natutukoy kung saan idaraos nga itong mga kilos protesta ng ilang mga grupo at militanteng grupo.
Tiniyak din ng National Capital Region Police Office ang pagpapakalat ng sapat na bilang ng kanilang mga tauhan at ang pagpapatuloy nitong tinatawag nilang maximum tolerance sa mga magsasagawa ng kilos protesta. Samantala sa iba po tayong mga development, magkakawang tagumpay po ang sinagawang live-fire unilateral missile exercise ng Philippine Navy at ng Philippine Fleet sa karagatang sakop ng San Antonio dyan sa may probinsya ng Zambales. Ginamit po ng hukbo ang Philippine Fleet assets na AW-159 anti-submarine warfare helicopter at ang barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Tomas Campo, kung saan sumentro ang simulation sa paggamit sa Spike non-line of sight missile system ng Pilipinas. Ito ang kauna-unahang aerial launch ng Spike na missile system sa bansa gamit po ang Philippine assets. Pinalipad ng AW-159 helicopter ang naturang missile at nagawa nitong pasabugin ng designated target. Sinundan din po ito ng pagpapalipad ng PG-908 ng panibagong missile tungo sa hiwalay na target. Kapwa nagtagumpay naman ang dalawang simulation. Ang matagumpay ng missile test, mga kabomboy, bahagi po ng estratehiyang nakapaloob sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Nagpapakita po ito sa kakayahan ng Pilipinas na makapagpalipad ng missile mula sa himpapawid at sa karagatan gamit ang sarili po nitong maritime at mga aerial assets. Maliban sa actual na ginamit ang mga assets, nagbigay din ng critical support ang iba pang Philippine Fleet Capital Assets tulad po ng barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Miguel Malvar, ang Skane Eagle UAV, ang Fast Attack Interdiction Craft Missile Capable na BRP Albert Mahini at BRP Lawrence Narag. Kasama din po dito ang Multipurpose Attack Craft na BA-492 at ang BA-488. Ayon sa Philippine Fleet, ang kabuang simulation ay nagpapakita ng technological advancement ng Armed Forces of the Philippines kasabayan ng tuloy-tuloy na pagsasamoderno sa hukbong dagat ng Pilipinas. Sa iba po tayong mga development, kuha tayo ng mga updates dyan sa may bahagi po ng Ombudsman. Mga kabombo, ngayon pong araw ay nagsampa na po ang Department of Public Works and Highways ng iba't ibang mga kaso o patong-patong na kaso laban sa maraming mga opisyal na umunoy sangkot o meron pong papel dun sa laganap na korupsyon sa ilalim po ng mga public infrastructure project, lalong-lalo na itong mga flood control project. May update po dyan si Bomboy Isa Cotoner. Umabot sa 20 kawani at opisyal ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan District Engineering Office ang kinasuhan kaugnay ng manumalyang flood control projects at mga umano'y ghost projects. Kabilang din sa mga kinasuhan ang 5 individual mula sa mga sangkot na kontratista. Ngayong araw, personal na nagtungo si DPWH Secretary Vince Dizon sa Office of the Ombudsman upang isumite ang mga dokumento laban sa mga opisyal at kontratista. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Malversation through Falsification, Government Procurement Reform Act o RA 9184 at New Government Procurement Act o RA 1209. Ayon kay Dizon, ang mga kasong ito ang unang inihain dahil may matibay na ebidensya at agarang mapapanagot ang mga akusado. Giit niya, non-bailable ang mga kaso at maaari itong humantong sa habang buhay na pagkakakulong sakaling mapatunayang nagkasala. Kabilang sa mga opisyal ng DPWH na kinasuhan, sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Hernandez at Engineer JP Mendoza. Sa panig naman ng mga kontratista ay sina Sally Santos ng Sims Construction, Mark Allen Arevalo ng Wawaw Builders, Maria Roma Angeline Rimando at Cesara Rowena Discaya ng St. Timothy Construction Corporation at Robert Imperio ng IM Construction Corporation. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni DPWH Secretary Vince Dizon. Mag-file ng mga kaso na pinakamadaling patunayan given the evidence that we have and pinakamabilis. Kasi sabi po ng Pangulo, kailangan mabilis ng managot ang mga taong ito. At yun po ay inaral ng ating sariling mga abogado at legal team na dinaga natin at nag-agree po ng lahat na ang pinakamadaling i-prove at pinakamabilis ay itong mga kasong sinama natin dito. Non-bailable pa rin po ito. At life imprisonment pa rin po. Abogado natin, open and shut case ang mga ito. Ibig sabihin, hindi po itong mag-establish ng probable cause. Dahil doon, mabilis na ma-file at mabilis din
makakadesisyon ang ating mga korte. Ganun po kakampante ang ating mga abogado dahil sa klarong-klarong ebidensya. Giit ni Dizon, ito pa lamang ang simula ng serya ng mga kaso laban sa mga tiwaling opisyal at kontratista. Inaasahan na niya sa mga susunod na linggo ay may mga panibagong reklamo na ihahain kaugnay ng anomalya sa flood control projects. Dagdag niya, kapag naitatag na ang Independent Commission, ito na ang maunguna sa paghahain ng mga kaso at handang maging resource person ang ahensya. Samantala, naglabas din ngayong araw ng memorandum si Dizon na pansamantalang nagpapahinto suspension sa pagsusuot ng uniforme ng mga kawani ng DPWH. Ito ay matapos makapagtala ng mga insidente ng harassment at pananakit mula sa publiko laban sa mga empleyado dahil nakikilala silang tauhan ng ahensya. Binigyan din ni Dizon na nauunawaan niya ang hinaing at galit ng publiko, ngunit umapela siya na huwag lahatin ng mga empleyado ng DPWH sapagkat mas marami pa rin niya umano ang tapat na nagsisilbi ng marangal sa bayan. Kaugnay niya, pakinggan natin ang naging kasagutan ni DPWH Secretary Vince Dizon sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Alam niyo, nakakaawa po ang ating nakararaming, honest, hardworking, matitinong empleyado ng DPWH. Ako po, awang-awa po ako sa kanila. Dahil wala po silang kinalaman sa mga ganito. Pero dahil po sa kasamaan at kasakiman nitong mga taong ito, nadadamay po sila. At nakakaawa po na minsan nakukutsa sila, nahaharas sila pag sumasakay sila sa jeep, sa bus, sa MRT. So kaya po ginawa na po natin to dahil nag-request po ang union ng DPWH at siguro po tama naman po na gawin natin ito kasi kawawa. Ani Dizon, wala pang katiyakan kung hanggang kailan ang naturang memorandum. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis. Doon sa huling report natin, yung pansamantala hindi muna magsusuot ng uniform ang mga empleyado ng Department of Public Works and Highways. Ano to? Mula doon sa mga USEC ba? Hanggang doon sa level ng mga nasa ground? Lahat sila? Yes, Bombo Genesis, ayon kanina kay Secretary Vince Dizon, itong suspension ng hindi mo na pagsusuot ng kanilang uniforme ay nationwide nila itong ipapagawa dahil nga pati din talaga sa probinsya ay may nakukuha silang report na nagkakaroon nga ng harassment sa mga empleyado kahit yung mga mababang empleyado ng kawani ng DPWH ay talagang hinaharas at sinasaktan sa publiko, Bombo Genesis. Anong uri ng harassment? Physical? Verbal? Ano to? Bombo Genesis kanina, bagaman ito ay hindi rin talaga na ibinahagi ni Secretary Vince Dizon pero naikwento niya sa aming mga reporters, meron talaga yung kahit nasa jeep, ang isang kawani ng DPWH, pinagbabato siya. Meron din naman naghahatid lang din talaga ng kanyang anak sa eskwelahan, tapos nalaman na taga DPWH siya, talagang inaaway siya doon sa pinaghahatiran lamang ng school nung anak niya nga. So yun yung mga katulad na mga reports na natatanggap ni Secretary Vince Dizon, kaya minarapat talaga nila na ipatupad nga itong memorandum na ito na hindi mo na magsusuot ng mga uniforme yung mga kawani ng DPWH, Bombo Genesis. Pero kapag Lunes, kasi ang pagkakaalam ko sa government employees, Bombo Isa, kapag ka Monday, ang sinusuot nila yung mga ASEAN na inspired na mga damit, like sa atin halimbawa, Barong Tagalog, pwede kang magsuot ng Barong Tagalog kapag Lunes. So kapag Lunes, pwede pa rin sila magsuot ng ganito or as in kahit anong damit na yung kanilang susuotin. May ganito bang nababanggit si Secretary kanina o wala pa naman? Bombo Genesis, yung sa ganyang bagay, dahil nga tuwing Monday naman talaga in all government offices, kailangan naka-Filipiniano or Barong Tagalog, wala namang kaso doon yung memorandum ni Secretary Vince Dizon. Siguro ang kanyang pinupunto niya lang talaga dito ay yung may mga tatak nga talaga na nakalagay, for example, DPWH office, o kaya may logo ng DPWH, o kaya maliwanag talaga doon sa uniform na taga DPWH yung naturang individual. So yun yung parang
pinupunto niya no dito sa kanyang memorandum na inilabas, Bombo, Genesis. Yung kulay orange at saka blue, ano? Sige. Maraming salamat, ano? Update pa rin po tayo sa mga susunod pang mga development kaugnay po dito. Maraming salamat, Bombo Isa. Live mula dito sa Quezon City, ito si Bombo Isa Cotaner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, nagtatag din po ang unang Philippine marker, ang mga top military commander at mga reservists sa pinakahilagang isla ho ng bansa sa Batanes. Yan po ay ang Mabulis Island. Uli rin pong iwinagayway ng mga sundalo ang bandila ho ng Pilipinas sa naturang isla, kasama na ang maikling flag raising ceremony ho roon. Ang Mabulis Island, mga kabombo, ay bahagi po ng Batanes na direktang nakaharap sa Taiwan at sa kabuuan ng Basit Channel. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang naging seremonya ay simbolikong pagtiyak sa komitmen ng Pilipinas na depensahan at protektahan ang lahat ng isla at ang teritoryo ng Pilipinas. Ito rin ay isang tribute sa mga sundalong nakaistasyon sa mga malalayong isla ng bansa. Pinaunahan naman ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete ang naturang delegasyon kasama sina Northern Luzon Command Commander Lieutenant General Fernil Buca at Western Command Commander Rear Admiral Alfonso Torres Jr. Nitong huling bahagi po ng Agosto ay unang binuksan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang Forward Operating Base sa probinsya po ng Batanes. Ito ay pamumunuan ng mga sundalo ng Philippine Navy at ng Philippine Marines. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kabombot Kester Nation, ito hong travel expenses ni Vice President Sara Duterte umabot na umano sa 20 million pesos. Ang Office of the Vice President naman haharap sa bicameral bukas para yan sa budget deliberations. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ni Bombo Jaira Hangay. Yes, Bombo Genesis, umabot na sa mahigit 20.68 million pesos ang ginastos ng Office of the Vice President para yan sa biyahe ni Vice President Sara Duterte sa unang kalahati ng taong 2025 ayon yan sa ulat ng Budget Division ng tanggapan. Batay nga sa datos na ibinigay ni Attorney Kelvin Jerome Tenido, ang Chief ng Budget Division, 13.21 million pesos ang inilaan para sa lokal na biyahe, habang 7.47 million pesos naman ang napunta sa foreign trips, kabilang ang gastos para yan sa kanyang mga security personnel. Para naman sa kasalukuyang taon, may nakalaan yang halos 20 million pesos para sa foreign travel ng pangalawang Pangulo, habang sa taong 2026 naman, mananatili rin itong nasa 20 million pesos. Ito yung pinakamababang alokasyon simula pa noong taong 2023 at ang pinakamataas naman ay naitala ay 35 o 31.5 million pesos. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Attorney Kelvin Tenido. The total travel expenses of the OVP as of July 31 is 20.68 million. The 20.68 million, 13.21 million of which is under local travels and 7.47 million under the foreign travels of the OVP. More or less 25% for the foreign travels, and for the local travels around 40%. As of July 31, the balances are 17.585 million for local and foreign 24.03 million. Samantala, nakatakdang humarap naman ang Office of the Vice President sa House Appropriations Panel bukas ng Biyernes, Setyembre 12 para yan sa pagtalakay ng kanilang panukalang 903.6 million pesos na budget para sa susunod na taon. Umaasa naman tanggapan na ipagkakaloob pa rin ng Kongreso ang courtesy na matagal nang ibinibigay sa kanilang opisina. Sa pagtatanong naman ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Office of the Vice President Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio na malaking bagay kung mananatili at aaprubahan ng Kongreso ang rekomendadong pondo para yan sa taong 2026. Tingin niyo po ba, will the Congress reduce the Office of the Vice President budget when deliberating the General Appropriations Act? Of course, it has been always the position of the Office of the Vice President that we submit to the wisdom of the Congress. However, we would appreciate it much if the recommended budget for 2026 would be maintained and approved for the OVP.
Giit pa nito, tinitiyak naman ng opisina ang transparency sa paggamit ng pondo at ang Vice Presidente ay maingat umano sa paggastos nito. Mababatid na dati ng binatiko si Vice President Sara Duterte dahil yan sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education na naging isa sa mga batayan ng mababang kapulungan para isulong ang kanyang impeachment. Ngayong taon nga, Makabambot Star Nation, tiniyak ng kanyang opisina na magiging open book sila pagdating sa usapin ng paggamit ng pondo at sa lahat ng tanong ukol yan sa transparency. At yan muna ang ilan sa mga update mula dito sa Office of the Vice President. Ito si Bombo Jera Hangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Bombo Jai. Yes, sir, Bombo Jai. Okay. Yung sa 30 million na to, ano to? Accumulated na ngayong taon lamang or kasama yung ibang mga taon? Well, Bombo Genesis, ayon nga kay Attorney Kelvin, ito ay as of July 31 lamang na mga nalikom nilang travel expenses nga nasa 20.68 million pesos. Under yan ng local and foreign travels ni Vice President Sara Duterte. So may meron pang mga percents ng total allocation for year 2025. Sabi nga kanya kanina, more or less 25% pa lang yung nagastos sa foreign travels and for the local travels naman ay nasa 40%. So yung 20.6 million pesos ay for July 31 balances at meron pang remaining 17.5 million na Bombo Genesis for local travels and foreign na 24.2 million pesos. Kasama ba dito yung mga nagastos niya pagpunta ng Dahig o hindi na naibahagi? No. According sa kanyang opisina, Bombo Genesis, yung mga related sa kanyang office or foreign travel sa kanyang opisina, gastos yan ng kanyang opisina. Pero may mga personal travel and expenses din siya na mismo galing sa bulsa yan ng Vice Presidente, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Jai. At iyan muna ilan sa mga update mula dito sa Office of the Vice President. Ito si Bombo Jera Hangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Bombo International News. Lalo pang nadagdagan ang bilang ng mga bansang naglabas ng travel advisory laban yan sa pagbiyahe papuntang Nepal. Ito sa kabila ng bahagyang pagbubukas ng mga paliparan sa naturang bansa kasabay ng malawakang kilos protesta doon. Una nang naglabas ng advisory ang India para sa mga mamamayan nito na i-postpone o pagpaliban muna ang nakatakdang biyahe patungong Nepal kasabay na rin ng pinangangambahang spillover ng kaguluhang nangyayari sa naturang bansa. Sumunod ding naglabas ng abiso ang United Kingdom Foreign Commonwealth and Development Office. Ibinabisuhan nito ang mga Briton na iwasan muna ang bumiyahe o kung hindi man may iwasan ay huwag magtungo sa mga magugulong lugar. Sa advisory naman nilabas ng Singapore Ministry of Foreign Affairs, pinapaliban muna ang mga nakatakdang biyahe sa naturang bansa at hintayin ang tuluyang pagbuti ng sitwasyon doon. Sa kasalukuyan, mahigit 20 katao na ang nasawi sa marahas na malawakang protesta sa bansang Nepal. Bombo Sports News. Ating sports news, good news mga kabombo. Pasok na po sa quarterfinals ng Women Tennis Association 250 Sao Paulo Open. Itong si Filipina tennis star Alex Ayala. Dinalo po nitong si Ayala si Argentinian tennis player Yulia Rira sa score na 6-1, 6-4. At nagawa ito ng Pinay star sa loob lamang po ng 1 oras at 18 minuto. Sa pag-uusad ni Ayala sa quarterfinals, makakaharap niya ang 23 anyos na Indonesian tennis player na si Janice Chen. Umusad si Chen sa quarterfinals matapos talunin ng Slovakian player na si Martina Oklava sa score na 6-1 at 6-0. Kung babalikan naman ang performance ni Ayala at Chen sa US Open ngayong taon, nagawa nilang manalo sa isang main draw match sa ilalim ng Grand Slam Tournament. Dahil sa pinamalas ng dalawa na magandang US Open performance, kinakilala ang mga ito bilang dalawa sa top tennis player ng Southeast Asia. Sa pagkakataong ito, kuna tayo ng mga balita mula sa ating mga lalawigan. Ito hong Iloilo Provincial Board. Ipinanukala ho ang masusing pag-aaral sa River Basin kasunod ho ng pagkasira ng katatapos lang na flood control project sa naturang lalawigan. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Ipinanukala ng chairman ng Committee on Infrastructure sa Sangguniang Palalawigan ng Iloilo na pag-aralan muna ang mga river basins sa lalawigan bago magpatayo ng mga flood control projects.
Ito'y matapos masira ang flood control structure dito sa Barangay Bantod, Fabrika, Dumangas kahit hindi pa umaabot ng 1 taon mula nang maitayo ito. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo, sinabi ni 4th District Board Member Rolando Destura na kabilang sa mga flood-prone area sa mga Barangay Bantod, Fabrika, Makina, Balod, Balabag at Kumpayan dahil nakapwesto ang mga ito sa downstream ng Halao River Basin. Anya itong dahilan kung bakit nasira agad ang flood control project sa nasabing lugar. Kaugnay nito ay target ni Destura na maghain ng resolusyon upang masusing pag-aralan ng River Basin Coordination Office, Department of Public Works and Highways at Department of Environment and Natural Resources ang disenyo ng mga flood control projects. Layo nito na magkaroon ng akmang disenyo batay sa agos ng tubig mula sa Halao River, epekto ng tubig dagat tuwing high tide at ang uri ng lupa na pagtatayuan. Bilang chairman din ng Committee on Disaster Risk Reduction and Management, binigyang diin ni Destura na dapat handa ang probinsya sa epekto na hindi maiiwasang climate change. Yung area na yan dyan, yan ang huling dinadaanan ng tubig galing sa upstream, which is kami yung exit ng Halao River Basin. Kaya ang panukala ko, we will also be requesting yung ano ba talaga yung pwedeng gawing design dyan kung meron na yung River Basin Coordination Office kasi alam ko merong RCBO eh. Si Iloilo 4th District Board Member Rolando Destura. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 12 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang National Movement of Young Legislators naman nananawagan ng pananagutan sa mga substandard, mga flood control project. May update po dyan ang Bombo Radio Rojas. Mariing nananawagan ang National Movement of Young Legislators na papanagutin ang mga responsable sa umano'y substandard na flood control projects na lumutang sa mga pagdinig sa Senado at Kamara. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Capiz 1st District Board Member Jose Fulgencio Pepe del Rosario na siya rin chairperson ng NMYL Region 6 na hindi katanggap-tanggap ang sitwasyon dahil malinaw na nalulustay lamang ang pera ng bayan sa mga proyektong hindi maayos ang pagkakagawa. Ayon kay Del Rosario, hindi lamang ibang rehiyon ang nakakaranas ng ganitong problema dahil maging sa Capiz ay may mga flood control project ng Department of Public Works and Highways na mistulang pakpak lamang, kulang at walang silbi laban sa pagbaha. Dagdag pa ng opisyal, dapat magsilbing leksyon ang usaping ito upang baguhin ang sistema ng implementasyon ng mga proyekto. Kailangan umano ng mas mahigpit na monitoring, transparency at pananagutan mula sa mga ahensya ng gobyerno at kontraktor upang matiyak na ang lahat ng proyekto ay dekalidad at may pakinabang sa publiko. Binigyang diin din ni Del Rosario na patuloy na magsasalita at kikilos ang kabataang mambabatas upang tiyakin na mapoprotektahan ang interes ng mga mamamayan at hindi na maulit ang mga palpak na proyekto na naging dahilan ng matinding perwisyo sa mga residente. Masyado na pong marumi ang tingin sa atin ng mga tao. I for one, feels and experience how it is to be judged. I hope that this is the time for us to prove ourselves and let us stop corruption, let us stop with yung mga ghost projects po natin and substandard projects. I think we should take a united stand, especially my fellow young politicians who are in the Philippines. We should take a united stand in fighting against corruption because at the end of the day, it is only within us youth that can change our country. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Update po tayo mga kabombo sa mga kaganapan dyan sa bahagi po ng Ilocos Norte kung saan naroon po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayon para pangunahan yun pong anibersaryo ng pagkamatay ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. May development po dyan ang ating sister station ng Bombo Radio Lawag. Pinangunahang
ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggunita sa ika-108 anibersaryo ng kapanganakan ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalagang alalahanin ang mga nagawa ng kanyang ama sa kanyang panunungkulan bilang dating Pangulo ng bansa na nagpapakita ng sakripisyo ng isang Pilipino. Dapat aniyang ipaglaban ang dignidad ng bawat Pilipino. Kaugnay nito, isang Thanksgiving Mass ang ginanap sa Immaculate Conception Church, ritual laying ceremony sa Marcos Monument, distribution ng medical equipment at vegetable cook-off sa Imelda Cultural Center sa lungsod ng Bataca, habang may misa sa Santa Monica Church at ritual laying ceremony sa Ferdinand Edralin Marcos Memorial Monument sa bayan ng Sarata. Napagalaman na may mga iba't ibang aktibidad at programa ang gaganapin tulad ng palisahan sa panitikan at sining, job fair, I Love Ilocos Norte concert at marami pa. Samantala, dumalo ang First Family, dating First Lady Imelda Marcos, Irene Marcos, maliban kay Senatora Amy Marcos. Ating pakinggan si President Ferdinand Marcos Jr. Whenever we come and commemorate the life of Ferdinand Marcos, whenever we go back and relive the life and the story of the life of service of Ferdinand Marcos, not only when he was president, but in his entire life. What we always can see, and what is always spoken of, is the great legacy that he has left us. It is a legacy of service. It is a legacy of sacrifice. It is a legacy wherein he made it very clear to us that if you are going to be a good Ilocano, if you are going to be a good Filipino, yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio. Bombo Radio Luwag. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Okay. Basta Radio. Bombo. Update pa rin po tayo sa ilang mga development, mga kabombo, sa tinutukan po ng ating mga provincial station. Diyan pa rin sa bahagi ng Ilocos region. Makibalita ho tayo dito ho sa kalagayan po ng ating mga kababayan Pilipino doon sa may Nepal. Itinuturing ho na pinakamalala ang nangyayari pong protesta ng mga kabataan ngayon doon sa naturang bansa. May exclusive report naman po dyan ang Bombo Radio Vegan. Itinuturing na isang Pilipinong nasa Nepal na ang kasalukuyang pagpuprotesta ng mga kabataan sa nasabing bansa ang pinakamalalang kanyang nasaksihan sa loob ng mahigit 2 dekada. Ang protesta ay bunsod ng pagbabawal sa social media sa nasabing bansa at umano'y korupsyon sa gobyerno. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Bombo International News Correspondent Marivic Alonso Gurong, sa loob niya ng 28 taon na pamamalagi niya sa nasabing bansa, ay ito ang pinakamalalang kanyang naranasan dahil sa pagsira ng mga protesters sa mga ari-arian ng gobyerno at sa mga pribadong individual. Ipinasigurado naman ito na nasa ligtas silang kalagayan at mahigpit nilang sinusunod ang ipinapatupad na curfew. May mga nagsara na rin ng kanilang mga tindahan dahil sa lumalalang tensyon at sa ngayon umano ay hindi pa masigurado kung may paggalaw sa presyo ng mga bilihin. Ito talaga yung pinaka-worst na naranasan ko dito sa Nepal, itong rally na to. Kasi dati nagrarally naman sila pero hindi sila naninira ng mga kung ano-anong properties ng Nepal. Pero ngayon talaga kahit private properties ay sinisira na nila, tapos yung mga bahay ng Prime Minister ay sinusunog nila. Ito ang pinaka-worst sa lahat. Mula rito sa Bombo Radio Vegan, ito si Bombo Jan Joshua Cabatic and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga updates, mga kabombo, at kuha tayo ng mga development, kasama po ang Star FM Manila, ang romantic balladeer na si Christian Bautista, sa kanyang international collaboration kasama ang Indonesian superstar na ay update ang Star FM Manila. O mamaya, balik ko tayo sa linya po ng Star FM Manila, mga kabombo. Kaugnay pa rin po dito sa ating entertainment news. Samantala, update po muna tayo sa ilan pang mga development. Kaugnay pa rin po dun sa pagtutok ho ng Star FM Manila, dun ho sa kalagayan dyan sa bahagi po ng Pasig area, mga kabombo. Abang patuloy pong binabantayan ito hong mga properties o ito hong mga pag-aari ng pamilya Diskaya, habang
Mayroon din po mga kababayan po natin na magsasagawa po ng rally. Yan ay bilang pagtutol o bilang protesta dito ho sa lumalalang korupsyon o issue ho ng korupsyon sa mga flood control infrastructure. Abangan pa rin po yan mga kabombo sa mga susunod pang mga development. Samantala, sa mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, tuloy-tuloy lamang po sa subaybay sa atin pong mga 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan at balikan yung mga programa ho ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling mga social media pages. Pwede po ninyong mapanood o mapakinggan ang kanilang mga programa na hindi po ninyo na-monitor o hindi po ninyo napanood o napakinggan sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Mindanao area, dako tayo dyan sa bahagi ng Mindanao, mga kabombo. Sa mga kababayan po natin dyan sa may bahagi ng Davao Region o dyan ho sa may Region 11. Pwede po ninyong subaybayan ang ating Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Davao. Sa mga taga-riyan naman po sa may probinsya ng Cagayan de Oro at mga katabing mga probinsya, nariyan po at inyo pong mapapanood, mapapakinggan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuanon, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ang ating Bombo Radio Butuan. Para ho sa mga taga-riyan sa may Sarangani Province at mga katabing mga probinsya, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Para naman sa mga Hiligaynon speaking, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Maaari nyo ring masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines dyan pa rin sa may bahagi ng Mindanao. Siyempre sa pamagitan ng ating istasyon dyan, ang Bombo Radio Malaybalay. Nariyan rin ang ating music and entertainment station, ang Star FM Sambuanga. Maaari ring masubaybayan ang mga mahalagang balita, lokal at internasyonal sa pamagitan ng Star FM Dipolog at nariyan rin ang Star FM Cotabato. Mga kabombot ka Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
Mga kabombo at Kaster Nation, sa ating Christmas countdown, medyo malapit-lapit na ito mga kabombo, no? 105 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Un minuto na nakaligad sa takna sining launa balik na diri karon sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andaza ang city government sa pagpamuno ni Mayor Inday Raisa Treñas. Kaupod ang Office of the Building Official, Department of Environment and Natural Resources, City Environment and Natural Resources. Lakip na sila diri ang iban pa karon nga mga departamento sa bahin sa city government ang nagabug-os sa sining pagpanghusisa sa mga ongoing flood control projects sa syudad sa Iloilo. Nagpatigayon sa isa ka ocular inspection. Ang ila sining again paidalom sa ocular inspection amo ining flood mitigating project dira iya sa Maya distrito sa Lapos. Ang akon sa diin natukiban man naton inibanwa nga iyara sa idalom sa Saint Timothy nga construction firm nga nalakip sa top 15 nga ginlawag ni Presidente Bongbong Marcos. And it so happens sa aton sini nga mga kabombo nga mayara sa order sa nagikan sa bag-o sini nga secretary nga isuspend ang kutob sang mga proyekto nga ongoing sa karon sa bilog sini nga Pilipinas nga yara karon sa construction firm sang mga diskaya or konektado or sila ang sa likod sini. Sunod kay Mayor Raisa Treñas, galibog ang iya sini nga ulo, confused ini siya, na confused ang aton sini nga alkalde bangod man anong man malang kapuslanan sining proyekto dira sa may distrito sa Lapos. Kag may pipila pa ka mga nasiplatan man nga kung mayara sang disbintaha, may mga bintaha man sa sining nasambitan sining karon iyang proyekto. Kag may pila ka mga pagpathag dire kon nga ining proyekto ang nasuspend. Magluwas pa man bibanwati mayara sa suspension sa mga kontraktor. But before sina, suspended na nga danang pag-construct sining nasambitan karon iya nga flood mitigation na project. Bombohana sa report, please go ahead. Nagalibog diri ang ulo ni Mayor Raisa Treñas kung ano gid bala ang purpose sang ining flood control o kung flood mitigation structure dira sa may barangay Obrero, Barrio Obrero sa may Lapod City, Bombocham. Ini man matapos nga nagpatigayon sa ocular inspection kaupo diri ang City Engineer's Office, Office of the Building Official, Department of Environment and Natural Resources. Kag senro diri sa may bahin sa Barrio Obrero, Lapod, Iloilo City para sa pag-inspect and pagsikyar kung ano na ang update sa ining ginapatigayon nga proyekto diri. So ang contractor sa mga proyekto ang ginapanagiyahan sa mga diskaya ang Saint Timothy Construction Corporation kag mayara ini sang tatlo ka mga section kung sa diin ginakabugusan sa contract cost nga masobra 400 million pesos kag may 645 lineal meter. So sa pag-check dito ni Mayor Raisa Treñas, kaupo ng City Engineer's Office, padayon pa nga ginaobra diri ang Section 1 and 2 sa amo nga proyekto and ang supposedly Section 3. But then, ang Section 3 sini, ang temporaryo man nga gin-suspend bangod man sa obstruction sa power barge sa more power dira sa may amo nga area Bombocham. So diri man ang supposedly Section 3, but for Section 1 and 2 ang completion date ni is year
2024. And subong sige pang obra diri, so delay diri ang among proyekto, section 3 o kon ang section 1 2025 lang diri ang ginpangalan, supposedly 2025 man, but then ang whole sections nga ini wala pa matapos. So ang nangin implementing agency man diri ang DPWH, Iloilo City District Engineering Office, kag ang contractor ang St. Timothy Construction Corporation. Somehow a bit confusing kay sa una diri nga project billboard sa nauna nga makit-an kay ang area diri Mombocham, ang iyasang Coast Guard, iyasang Assumption Elementary School, and may mga mangroves. And ang next na is amo na ang power barge isang more power. So ang ginagyan ko diri sang mga amo man nga mga materyales, mga truck dira nagaagi sa may Assumption Elementary School nga malapit kay area, and dira proceed man ang mga ibang pa nga mga kinahanglan ng mga materyales. So kaina sige-sige ang obra sang mga construction workers sa iyang St. Timothy Construction Corporation, and based on them ang iban diri sa ila bago gid lamang. So ang iya sini nga makit-an ang 645 linear meters, and may iban pa man diri nga dugang man si Mayor Isa Peñas kay ang una diri nga pahamtang lamang amo ang supposedly repair. But then ang ini nga flood mitigation structure ang human sa Barrio Obrero. So ini man ang gina-check na kay matapos ang ining announcement nga pag revocation sang ining mga projects under sa Diskaya. Ang na-revoke na sa diri gina-check man ni Mayor Isa Peñas kung sino pa kag ano pa kinahanglan nga mga requirements agud nga totally nga mapauntat ang ining proyekto, specifically ang flood mitigation structure sang Barrio Obrero, Lapud, Iloilo City. Ibabatay naton una ang nangintahayag man ni Mayor Isa Peñas. This was just a seawall. Nakita naton kung seawall do mo lang nito nakadako, but this one is 15 meters. Mabalik naman kita para sa ni ang project na ni, no. First of all, wala man di kilala access road kay sa likod na niya nga parkour. Ang connectivity hindi ka man di makita kay waay man siya lulutsan. Amo na gina problema man sang tanan kay miskan si ex-cap dinyo sang siya kuno kapitan, ang iya gin request was just a seawall. Ang nga project lang may permit ini ang construction sa city. Ang iya lang ang first lang nga project insukod naton to Kasano. So nakakuha na siya business permit, but ang consultations wa ay gid may natabo. What will happen kay ini nga project iya sang Diskaya related wala na gid recall lang ilang permit? Yes, no, we will review na. I think nakapadala naman kita to sa DPWH sang last week sang mga ongoing mga projects nila kay nangayo kita guidance kung paano na sino mapauntat, kung sila gid man mapauntat sa national or kung anong aton obrahon diri sa lokal. So meantime nga wala pa sang sabat mayor, pasugtan talang sana nga magsige-sige. Yes, kay mahulat na lang kita sa guidance ang DPWH. Given nga gin-revoke sa national ila permit technically dapat untat sila, no? I-follow up lang naton kay para isa na lang kay they are under man sang DPWH ang ining project, mas mayo nga isa na lang ang sa ila, no, review sa ilang mga permits kag kung gin-revoke na gid man dapat mag-untat na gid man sila miskan sila mismo guro dapat balanan na nila nga na-revoke na hindi na sila sige obra sa mga proyekto. Amo na ang ila di sentimento kay ang ila lang gin request was just a seawall kay may existing na seawall, repairs lang tani, rehabilitation sang existing na seawall. So with this 400 million nga project, though anong ang purpose ni? Kay naging 15 meters tapos 700,000 per linear meter ning ginagasto sa sini nga project. So may gin-reclaim na siya nga portion. Yes, I think this is really reclaimed, no, kay ang portion nga anong kita dito sa punta hasta diri 15 meters.
Nabatian ang nangin pahayag ni Mayor Isa Treñas sa Bombocham kaangod sa inspeksyon nga patigayon man sa Barrio Obrero, Lapuz, Iloilo City. Alright nga, ako na confused si Mayor Indaira Isa. Kay supposedly may access ko ng ini but then wala sang guluwaan. Kaya sa punta sini power barge na sang more ang sa left side sini amo ang Philippine Coast Guard Bombocham nga kilanglan man nga pagkasardukon dira for security of Philippine Coast Guard sa amo sinaman nga bahin Bombocham. Pero anong ang isa sa problema dira galing wala sang may mga nagakigo sa ining specifications dira but silingon sini naton nga ginatumod nga specifications sa sining project billboard kung diin magsugo dinasta kag saan nag-umpisa ang pag-construct, saan target date of completion, mga kasubong sina, bumbuhana? Tama ina Bombocham kay sa project billboard duha lang diri ang project billboard nga tinahibaluan 3 kuno ka section but then sa first billboard the project billboard nga makit-an ang Sinsi Construction Corporation diri ang contractor and the implementing agency ang Iloilo City District Engineering Office with the cost of 141,799,122 pesos ang contract cost diri nga may source of fund na iya sang daa ang General Appropriation Act of 2024. Sa next nga project billboard kay supposedly section 1 atong nabasa naton but then orihina nga nakit-an nga section 2 ato kay daw lain bala ang paglastar sang project billboard. So bali sugpon lang ini sila section 1 and section 2. Supposedly section 2 but the billboard the kadanay bala kay actually mismo gani ang nagatrabaho dito ginapamangkot pa naton Bombocham kung diyan gid ang 1, 2 and 3 kay since nga 3 sections diyan gid bala ang labot lang o kon asta lang ang section 1 but then ang section 1 nga project billboard dito na tuon sa tunga ang sa gihapon nga flood mitigation structure, waterways rehabilitation and coastal protection section 1 of Iloilo City, Iloilo nga may contract cost na 119,418,737 and the same implementing office nga Iloilo City District Engineering Office. So sa mga nabutang nga mga project billboard wala inisang klaro kay sa ikaduha diri nga project billboard wala man sang completion date but may project date diri nga daw nakabutang dira February 20, 2025 ang started project date niya. So amo diri ang gina-foresee nga for section 1 sa amo sini nga proyekto ang dated 2025. So a bit confusing kay maduha diri ang mangin project billboard sa section 1 Bombocham. Kay sa punta sa section 1 man so bali 1, 2 and 1. But then ang sa yun tudlo kay nasang nagaobra dito sa punta pa kuno ang section 3. And amo na ang palapit na sa may power barge but section 1 dira ang nakabutang. So inigali ang ginbutang nila nga section 1 bangod nga for 2025 ini. Samtang ang section 2 nga ini nga 2024 nakabutang diri nga started date February 26, 2024. So completion date ni kuntani ang 2024 man but then wala pa na human Bombocham. All right. So but silingon sa aton sini nga mga kabombo isa sa mga dapat siniguro i-correct and maybe mangin isa man sa I think balasihan sang City Council sa Quad Committee man sini nga gindihon sini nila in aid of legislation, investigation in aid of legislation, isa na sa mga punto ni nga dapat sa mga palabuton sini nga mga proyekto dapat ang project billboard kompleto kag naka-specify bombohana. But sa karon before pa man sa paglupok sining issue regarding sa mga diskaya
naguntat na nga daan ang konstruksyon sini bangod nga sa unhan nga kuntani nalakip pa sa proyekto ara dira ang power barge kag ang exit or entrance ng isa ka bulutuan na am I correct, Bombohana? Okay. So subong ang suspension naman, pero makita ta diri sa latest na video nga may nagatrabaho gani. Ang suspension naman iya subong bangod sa pag-suspend mismo sang DPWH pinagi sa mando ni DPWH Secretary Vince Dizon sa sining pag-suspend sa kontraktor iya. Okay. So, amo to ganing hambal ni Mayor Isa niya dapat mauntat na ni sila obra kay may suspension na nga daan. Ngati hindi sila makapadayon bangod nga mo to wa isang punta sa aton sila mga kabumbuara na tong power barge tiyanong matabo sinadira. And then ang second suspension amo na ngati ang kontrata na mismo rang permit na mismo sa kontraktor ang gin-suspend na Bombohana. Tama ina Bombot Sham, supposedly automatically nga saan nga diyon man nga revoke ang lisensya diri sa among mga kontraktor, automatically tani na ontat na ini, but then ginapasugtan lang actually sa Iloilo City Government man as sa pahayag man dira ni Mayor Isa Treñas nga hulaton lamang ang pang mga requirements kung sino gyud diri ang authorized nga literally nga mauntat na ang ining proyekto sa Barrio Obrero, Lapud, Iloilo City. But then contrasting man sa ining pahayag sa anay punong barangay sa Barrio Obrero, si punong barangay Ricardo Dino Jr. Taga iya diri ginapahayag mo siya mga kabombo nga ang ining proyekto ang mangin manami man kung maguman if ever kay ti mo on ini nga mga for recreational activities, ehersisyo sang mga taga Barrio Obrero o kon whole resident of the city of Iloilo. But then ang sa iya serbisyo sa barangay from 2017 to 2023 ang gin-consult man kuno ang ining proyekto. Kasi kung balik-balikan naton, nagsiling man diri si Mayor Isa Treñas nga no consultation at all from local government unit of Iloilo. But then diri sa may bahin sang punong barangay nga si Mr. Ricardo Dino Jr., may consultation nga natabo in between sa DPWH and ICDO. But then ang nakabutang gid lamang diri is repair of seawall. Kakibot lamang diri sang amo nga punong barangay nga dako nagali nga proyekto and amo ni kalapad kag kadako kag tuyo gid sa DPWH sa amo man nga area Bombotcham. Ipabati naton this time ang nangina pahayag ni punong barangay Ricardo Dino Jr. Subong ongoing ang project nato na sa mitigation flood control sa may baybay kung tawgon daw islanad man siya subong kung tuloko naton. So ongoing pa. Originally, sir, ano ni ang project billboard niya ginakabutang? Flood mitigation project na nakita ko. Flood mitigation. Yes. Flood mitigation. Sa una, ano gid na daya? So, same time ko ang natabo dira ginaab sing tubig kag ang seawall sing barangay nga lapit sa eskwelahan kag sa Coast Guard dilapidated na. So, sulod ng tubig ginaab ng duta. So, lapit na lang sa mga facility. So muna nag-request kita nga i-repair ang aton nga seawall. Pero ting ini nga project subong sa nakita mo kap beneficial siya or sila naton mas nag-good life pag inang sitwasyon? Kaya wala man siya may nahalitan nga mga pumuloy naton. Pumamay na sa esplanade o manami man siya. Mangin dira kita makaubutang si mga recreation or mga sports activity or mga exercise mga tao. So maayo man siya kay wala man siya may nalita nga pumuloy mo. Maayo gid sir, pero ibang diri ginahambal nga base ini isa ka rason nga naga-back off ang tubig kag nagakos ang baha man sa area nga ni. Diri sa amon wala diri gabaha. Ang gabaha diri kon high tide. Dito sa may zone 3 area hindi diri. Zone 3 area man high tide diri sugatang tubig ulan kag tubig dagat. So amo unang nga nagata. So
importante on time lang matapos kumbaga mo na. Oo. So overall pabor ikaw gid diya sir sa mo. Yes, pero nga kung di nga naging priority nga project yung pangayo, is tay-tay kid kayo muna ang ginapangalan sa Pumuyo, bridge connecting highway. Kay one entrance man exit kita. So, pero ining sang na umpisa ning project na consult pa kamo. Gintakos siya, ako pa tawag tatay ng kapitan. Gintakos siya for repair. Kay damage na, baba na. So pag implement, hindi na ako kapitan. So, kung si former punong barangay and daw barangay kagawad Ricardo Dino Jr., may ginahingyo siya da nga project ngati taytayan kung tani kiti one entrance, one exit lang sila para nga makakonect kung tani dito iya sa may highway Bombo Hana. Kag ang ginapangayo gid iya nga proyekto amuning taytay kag ang coordination sa kay former punong barangay Dinyo is that nga mapabutang or ma-repair sang anong i-repair kung ganito? Seawall. Ang seawall. Pero sang natigayon ining sambitan nga proyekto hindi na siya punong barangay kay ang punong barangay na dira amo si punong barangay James Cunlo na. Okay. So nagapamatuod lamang kung si Cap Dinyo, si Kagawad Dinyo pa magkutunta regarding bala sa sining mga coordination meeting. So may coordination meeting kiti sa iya ganing nga Chimpo may coordination meeting. No? We don't know kung sa subong iya nga Chimpo basi kung wala gid man nga amo man ang ginawangal karon sa city government, but may mga coordination meeting nga patigayon. But sa karon ti hambal ni Mayor Inday Raisa regarding sa pagpauntat, hulaton na lang ang DPWH sa central office or mismo ang Tinglicom sang DPWH kung ano ang mangin pamatbat niya sini parang isa na lang kuno kag wala na sang kung ano pamalaway na sang damo pa yang inistoryana ya Bombo Hana. Yes, tama gid ina about siya mo terms diri sa when it comes to term nga may coordination, may ara gid iya ang DPWH SDO sa mga punong barangay, but then sa buong abi nga tuig iban lain na diri ang nagapungko bilang punong barangay, but then diri napamatud-an man ni punong barangay Ricardo Dini Jr. may ara sa coordination. It's just nga lain ang propose, lain ang gin-implement sa amuman nga area Bambotsam. Sa bahin naman sa Department of Environment and Natural Resources Office, Community Environment Natural Resources Office Senro sa Gimbal kay diri ang part or sila diri nagasunod sa inspection ni Mayor Raisa Treñas every time nga mag-check diri sa mga flood control projects kung ano bala ang mga nabayular sa kada proyekto sa webcam sa bahin sa DENR. Diri gin pa-check o pag gina-review man sa Senro ni Mr. Armin Halili, ang head sa Senro Gimbal, kay makit-an nga sa ina nga whole stretch sa phase 1, 2, and 3 o section 1, 2, and 3 sa nga mga proyekto may ara sang mangroves nga sa tunga nga area Bambotsam. So ini ginakinahanglan nga may earth balling nga matabo o kon ang ining ginatawag man nga crucial technique o kung ginakinahanglan gid sa pag transfer o kung kuhaon gid na yung mga mangrove kag isaylo, may saylohan dapat nga lote isa ini pahamtang sa mga proyekto dira. So paano bala ang earth balling diri kay na daw dalhin sa route gid ni Bambotsam kag ginasaylo sa mga specific nga mga area nga pagasaylohan diri. So ang kinahanglan diri subong man sa ICDO to implement this project ang kuhaan o kung kuhaon ang iban diri nga mga part of mangroves bangot man nga sa tunga gid ini nga bahin kag possible nga magkalaguba kung magkaladura dira sa time na nga mahuman na gid fully ang ining proyekto. So ang iban diri man nga opisyales ang man ilang nakabalakan and the DENR, but then subject to review ni Mr. Armin Halili kay kinahanglan dapat kung may
ining proyekto may Certificate of Non-Coverage kung CNC and may man sang daw dokumento nga kuhaon sa resolution sa council agod nga mapatigayon ng ining earth balling, but then gina-check pa lang kung may aragid man sa mga permits when it comes sa mga amusini kay ini ang mangin violation man sa Fisheries Code RA kung Republic Act 8550 and RA 10654 nga nagkasunod man diri ang forestry law nga may mga penalidad if ever gid man nga mayara sa mga mangrove na nababayan o kung wala masaylo sa mga specific area Bombocham. Ito bati natin this time ang nangin pahayag ni Mr. Armin Halili. Well, ang sa na-discuss na natin earlier sa 2 days sang 2-day trip na visitation natin sa Ligad. Ang role sang Senro Gimbal before sila mag-execute sang any construction, tapos kung may maapektuhan ng mangrove, they should first secure sang earth balling permit from the DNR, Senro Miagao or the Gimbal for that matter. And before we can issue that, dapat may kono na siya, Certificate of Non-Objection from the City Enro, tapos may Resolution of No Objection from the City Council. So without that 2 documents, we cannot issue the earth balling permit. Parang ang mga mangrove to be affected, i-earth ball na, butso ng kuha ng iagamot, may development plan naman na sila kung saan din nilrelocate ang inang mangrove, may plano na sila ginasubmit sa amon, so dito sila i-transfer. Pero kung wala pang inang documents, wala pang earth balling permit, they cannot, because cutting or cutting, trimming, pruning of mangrove is absolutely prohibited under the law. Ang so far ang kayang nangayo sila disang permit, gina-check ko subong ang number sang permit nga na-issue naton diri. Dapat may ma-apply gid na sila, otherwise hindi sila kagoon kung wala sila earth balling permit. Because sa naliwat ko na gani under Republic Act 7161, cutting mangrove is absolutely prohibited. It would be a violation. Ano mas specific violation, sir? Amo to ang Republic Act 7161, although they are allowed under the department order as early as 2000 nga pwede sila kakat, but however they should comply with the requirements of the law, that is the permit before penal provisions ba yun, sir? May ara siya, sir. Ano kabugat ang penal? Hindi ko pa ma-specify actually kay usually ang mga Republic Acts na yan, mga mangroves na yan, ang penalty under the revised penal code sa forestry code dira nila gina-apply. Ano pag sir nga mga violations ang nakita naton diri sa among apekto under DNR? Well, upod ko man di ang Assistant Division Chief sa Service and Mapping Division. Again, before we can state whether there was a violation of the easement or the cadastral line, we have to relocate first the old cadastral line before we can speak with certainty nga indeed may nasaklam siya. Sa recommendation sir sang DNR nga EMB nga base madala sa CNC ang ining proyekto, madala ba ini sir? Well, I cannot speak for in behalf of the EMB kasi ang muna yung expertise mo, ECC and the CNC. So they are the expert on that matter. Oo. Among sa mga projects ka na-inspect na sir with Mayor Raisa, ano pag yun? Or ang specific nga mga flood control projects na inspect nga dumadamo gid sang violations under DNR? Again, ang akon naman itong ang earth balling permit sa mangrove. So so far as the CNC, the ECC, may appropriate agency da ang EMB. Tapos kung may violation sa easements, then we have to make the proper relocation survey. Nabatian ang nanginapahayag ni Mr. Armin Halili, ang head sa Community Environment Natural Resources Office of Gimbal, Bombocham. Kunang kilala ko pa ining issue regarding sa mangrove balling, cutting, pruning. Oo. Is a thing of the past na ni. No? Is a thing of the past. Ano nang ambal sila nila. Basta English ganito medyo nabudlayan ko. Basta do muna bla. Ngaman, nga nambal tanga mo sina kay pila na ka mga proyekto sang Department of Public Works and Highways sa mga nakaligad sini nga mga tinuig ang naka-encounter man sang amo sini nga mga lihok of which nga ang DPWH sa naigo man to sa mga pagpakamalaot
hilabi pa sa mga environmentalist bangod nga ining earthballing controversial ini siya nga sahi sang lihok mo kay ang mangrove kung granting for the sake of discussion kung maghambag ka nga earthballing makutkot ka na sa palibot sing isa iya katanom or puno tapos imo sina iya nga igabuton siya bala sa malipot sini nga pulong dalang iya sini nga mga kaugatan no i-uproot nimo siya but wala niya or hindi niya pwede sa mga mangrove kay pananglitan or once nga ginabot nimo ang mangrove mapatay na lamang ini siya so daw kasubong man ina sa gihapon sa aton sini nga mga kabombo nga tingin na dumili ang pag-utod ang pagtapas sang mga mangrove sa aton sini karon iya nga mga kabombo ti daw natigayon man lang mga proyekto gani for example mga esplanade natigayon man lang without even hatagan sang jutay nga pagtamod ang mga mangrove nga pinangtapas nagkalamatay or kung nag-agi sa proseso ti nahatagan sang nagakaigo sining permits no sa aton sini karon iya nga mga kabombo no tido pila ka mga suwestyon or pila ka mga opinion gani isang aton sini nga mga kauturan nga daw kasubong iya nga daw halos na lang tanan gina-check gid para nga makasigurado nga nagsunod sa proseso ining mga proyekto or simply saying do halos tanan-tanan na lang ginalili para nga mapangitaan violation do mo sinanggwa niya karon na Bombo Hana amo gani Bombo Cham kay somehow kabudlay man diri if ano ang limitation sa isang earthballing kapin pa sa mga madugay na nga mga mangroves kay ti extensive root system may mayara na sang mga dako na and iba nag-intertwined na sa iban man nga mga roots sang ining mangroves sa kabudlay and manubo gid ang survival rate nila if ever nga isaylohon gid man ini. But the nakitaan man nato ni Bombo Cham nga ang environmental kag legal consideration sa Pilipinas sa DNR gina-discourage kid o kung gina-restrict man ang earthballing sang mature mangroves kung kaangay sang low survival risk to surrounding habitat kag ecological importance man sang mga mangrove and usually ginaalaw lang ini sa mga young kung typically mga lower than 3 years old ang ining mangroves but then kan makitaan sa pila na mga flood control projects kay may mga mangroves nakitaan nga daw mga madugay kag dako na ining mga gamot nila Bombo Cham so amo na sina ang gina-check man sang Iloilo City Government with Mayor Isa Trenas daw tanan nga bahin sang flood control projects ang gina tan-aw agod nga kumakit-an diri ang mga matawag nga nag-violate ang ining project nga gina-implement. All right. Balita nagikan sa Iloilo City Hall ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Siguro kung kita maglantaw kag sandig man sa aton nga pag-insinde ang violation kag questionably siniguro banwa amo nga wala sang mga nagakaigo sini or updated the details sang proyekto nga ginapatigayon dira sa Barrio Obrero Lapos in terms iya sa mga kung may mga nalapas sini nga violation sa mga pagsulundan sang Department of Environment and Natural Resources, EMB, so on and so forth, no? Kung hambalon tanagid lang, common sense will tell you nga hindi man ina mag-proceed, no? Or sugod ang isa ka proyekto kung mayara sang mga ginalapas kay
ginakwaan man ina sang nagakaigo siniya nga mga permits kag nag-agi man sa nagakaigo sini nga proseso, I do believe sa pagpatigayon sining dumalagko nga proyekto kon delayed kag palpak, mambal naton sa delayed siguro pero hindi palpak nga man. Ti no less than ang mga barangay official naghambal nga nakabuligid sa ila ining proyekto, no? Sa aton sini karon niya makabumbo. Ang sala lang sinisang proyekto, balan nyo kon ano? Kay ti ang kontraktor sini St. Timothy. Isa sa mga kontrobersyal nga kontraktor karon sa idalom sang mga group of construction firm sa mga Diskaya. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Oh. Tikon may mga nasalapo ginman sini iyang nga mga huol dira sa pag-complete sining nasambitan nga proyekto, problema na ina sang Iloilo City District Engineering Office. Problema na ina sinanila kung nga why nila nga daan sini iya maantisipar, maplastar sang maayo, no? Ngati dito gali sa uluunhan sa amo sini nga distansya sa Kalawigon, lakip pa ni sa aton sini nga proyekto, sugpon pa ni sang flood mitigation project, ara gali dira ang power barge. Ara gali dira ang entrance sang isa ka bulutuan, so on and so forth. Dapat before nga ginimplementar, naplastar na kun tani ina sang maayo. O, tisubong talang nahibaluan nga dapat gali mayara sang earthballing para iya nga mag-continue ang nasambitan sini nga proyekto kay amo inang isa sa mga nagpugong nga mag-continue ining construction sa proyekto bangod gati may mga masalakay sining mangroves, no? May ara dira ang power barge, may property sang isa ka bulutuan. Pero kung madumduman nyo pa sa itong 2017, kung hindi ako hindi, 2018, no? Or 2017, or before pa sila, hindi ko lang ma-recall exactly ang tuig, no? Nga kung sa diin, sa pag-construct bala sining Iloilo River Esplanade. Oh? Ti ginatos man gani ka mga mangroves ang pinangutod. No? Kagdamo ang nag-react sina diri. During that time, sa aton sini nga mga kabumbo, sandig sa informasyon nga aton sini nga nabaton, kag sandig man sa aton sini iya nga maricol, ti hamakon sini nimo banwa pila ka bilog sinyo? Hindi magnubo sa sien? Ka mangroves ang pinangutod? Ti ang DNR gani nag-raise man sang concern sa impact sining Esplanade project. Bangod nga ti may iguan ang mga mangroves, no? Ang mangroves amo ni ang mga tiniran, ginapangitlugan or natural habitat sang mga fresh water nga mga isda bla, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti santuanay sa madumduman ta pa city government nangin very silent sining nasambitan sining nga issue. Oh. Ti ining mga mangroves to nga nagkala-matay sadto mga 10 to 20 years old na to. Nabilong to sila sa bungalon species ang tawag siya ni isang mangroves. Ang iban sina diri ti pagatpat, bungalon, Avicennia marina, ang pagatpat Soneracia alba. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbot. Yan mo itong nila sa inyo plano na dira nga i-earth ball, saylohon ang mangroves, and then natigayon ginman nga gin-earth ball,
gin-uproot, ginsaylo, nagkalamatay man to. Kaya mangroves, hindi mo na iya mapabuhi, papananglitan, ginabot mo na siya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung mag-amo sini ang hugada, I do agree with Mayor Inday Raisa Treñas nga mahulat siya for the meantime sa mangin desisyon sang Department of Public Works and Highways, sang tiglikom sang DPWH kung pauntaton gidman or whatsoever, no? Ang nagpa-confuse lang guro sa aton sining alkalde, kay tiya mo na klaro man sa tanan, di man malipod kang manigar sa aton sining mga kabumbo, nga hindi kompleto kag hindi specific ang nakabutang sa project billboard. Ti siguro mo na nag-cause sang pagka-confuse sa kay Mayor Inday, but sa mga pumuluyo nga ti dira iya nag-star, tig ilinit kag tig ululan, tig balagyo, no? O kung matawhay man ang panahon, nakabulig sa ila ining nasambitan karon nga proyekto. 41 minutos nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon sa gihapon diri sa Bumbuanay sa udto. Istoryahan naton buwas na ang eleksyon, no? Buwas na ang eleksyon. Maumpisa na ang eleksyon para iya sa pagka PCL president sa Iloilo. Ang maatubangay sa pagka-PCL President nagakandidato pa via SB member JP Piñol nga ginindorso ni Gov Toto, ni 3rd District Congressman Nonoy Lorenz, kag ang iya sining kasumpong former mayor sa banwasang New Lucena, si SB member Lucel Civillier, Mondihar Civillier. Pero hambal ni SB JP Piñol, sinyo way kung ginakabig nga kasumpong si SB Lisel, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kag lakip na sina dire ang pamatok man sang Sangguniang Kabataan President sa sa sining tinutuyo or ginaduso ni DILG Secretary John Vic Rimulya nga i-abolish na lang ang Sangguniang Kabataan. Balikan tayo ni matapos sa bila ka-importante nga mga panumdum. Oras naton, 42 minutos nakaligad sa taknang launa. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka. Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for September 7 to 13, 2025. September 14 is Grandparents' Day. Celebrate this important occasion one day in advance. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edison. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa September 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or The Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it.
Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary Board Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlaing nga mga branches sini kag ATMs, enhanced mobile banking services, QRPH, nagabaton bills payment sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union kag nagabakal, subong man nagabaligya sang US dollar sa competitive rates sumugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblacion, Leganes, Iloilo. Ukon magtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, Banknet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group. Ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkadto sa Queen Bank Leganes Branch para ma-update ang inyo mga dokumento. Queen Bank Leganes Branch. No noon break and open on Saturdays. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo. 9 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. I-check ko niyan ay balabalita ni Bombo Jomar Villa kay man suspitsado sa pagpangawat sa isa iya ka Tiangge
nadakpan sang mga operatiba sa isang ka bypass operation diri sa syudad sang Iloilo. Amo ni blang hambal nilang madasig kunong epekto sang karma. Ti dumatuod ginman nga grabe ang karma, no? Kita nyo na nagklinabo sa iban sining mga opisyalis dito sa may Nepal, sa din pigigani sa may Indonesia. Ginapang hublasan sila kag ginapang lapdusan sang kahoy ng ila sining taludtod. Sa iban sining lugar ya ginapakamang sa sapa kag ginahaboy ka bato. Por Diyos por Santo. Kaya mo ni kunong karma kung sobra na gid kakawatan ang mga opisyalis, no? May mga ginapang sunog ang kabalayan, ano pa ginto? Kadamo lang sa nagikilinabo. Ti damo gani isang mga netizen nga nagambal nga the Philippines is next. The Philippines is next. Pangamuyuan tayo nga hindi na matabo sa ton. Kaya hindi naton luyag sang kinagamo. Nga ginatawag sini nga mag-amo ng sitwasyon to kag Sus Maria kagusip po. Chaos na yabla banwa. Kung may dapat yun man nga magpanabat, ti pasabton tae kag ginalauman naton nga mangin patas ang investigasyon sa aton siniyang mga opisyalis man nga nagaimbestigar. Galing kayong investigasyon sininilaya do tsakto to hambal ni Mayor Vico Soto mo, no? Ti galing kayang sa mga payag ni Mayor Vico Soto ang pandam yes pumuluyo nga maghalong kamo sining mga tao ni nga mga butigon ni kay sarang ni nila nga manipulahon para nga maglibog ang ulo naton para nga makambal kita nga inano ni man do way na nisang pakantuan ni kag matakaan kita kag pabayan ta na lang. Kag gati makalikaw sila sa ila sila nga nagakadapat sila nga sa labton sa pagkawat nila. No, way na hindi na magpaligoy-ligoy Hindi na ta pa-isti-isti pa kawat. Mga makawat. Muna gamiton ta nga mga terno yan. Mga makawat, mga kilkil. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti dapat sini kung tani amo tong ambal ni Mayor Vico Soto bla nga maghalong gid kita kuno kay grabe kuno ning mga butigon nga mga kawatan nga mga manog kilkil nga mga opisyal nga ginpang hingadlan grabe ni mag-twist sang mga istorya lakip ng mga butigon sini nga mga kontraktor, no? Kag iban pa nga mga naulamid sa sining kontrobersiya karon grabe ni sila mag twist sang mga sugilanon kag patalangon ng mga tawo. Pero kung nang tawon mo sang sa Senate to ang gintudlo mga congressman sang nagpangusisa, nag-imbestigar ang House of Representatives, ginapanundo, mga senator. Nano ni man, tutuod gin man ng investigasyon o kung nagpinasahay kag nagpinatudla na ini sila. Nagpreskon man si ang bago nga chairman sang committee on ang bago nga chairman sang Blue Ribbon Committee nga Senate pro tempore. Hambalya silingya kon kasuhan abi sa Senate, kasuhan ang prisuhon ang mga nagabaton nagikan sa mga kontraktor, nagabaton sa komisyon, nagapangomisyon sa mga proyekto. Singanda ba si mawadan kami di kurom? Ay! Sa aton sini makauturan? Sus Maria kagusipot siling sobra sa katunga. Por Diyos por Santo. Ti buyagyag bala. Senator Panpiloping Lacson, sir, kung sanday sinoy na, para may islanda na yun. Check ko na this time si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please, go ahead. Bombo Cham, wala man na dakpan sa gipatigan siya nga pala preparation sang pututan PEDP ang ining suspect sa sining pagsalisi sa isa ka grocery store may manuwa sa pututan. Pero nadakpan ini, no, sa gipatigayon sining drug bypass operation sa area karon sa Barangay Dilarama, Iloilo City proper. Ang subject amo si alias Ryan, 41 anyos ang Barangay Veterans Village sa Iloilo City proper. Ang nasambit sining individual, una nang gina-report no sa may pututan Municipal Police Station matapos nga nagpangsalisi no sa isa ka grocery store sa nasambit sining banwa. So based sa kuha sa closed circuit television,
ang suspitsado ang nagapakilala sining ahente sang sigarilyo kag naga tanyag no sang freebies kabaylo sa sining mga produkto nga bayluhan niya kuno bumbutsam no so mo ni ang iya sining presentar sa tag-iya di bangod sa sining manami no nga bagistorya didto naghatag tag-iya sa tatlo ka rim no sa sining sigarilyo kung sa DNT ang promesa nga ibalik lang ang tatlo ka rim kay bayluhan niya sang iban sining produkto kag may dugang pa sining mga previous nga hatag. So nagpasagot man ang tag-iya kag didto nga samtang nga dumay nagginakuti sa sulod sa nga store nga nakikita sang kaygyonan ini suspitsado nga kagway na makabalik. So gidala itong tatlo ka rim sa sigarilyo nga may balor nga nagalagpot sa mga 5,000 pesos ang tatlo ka rim sang sigarilyo. So kasunod sang sining natabo tiging pablater at nagpatigayon sa pala operasyon galing why ni siya madakpan no ang suspitsado gin pagwa lang sa PNP ang CCTV kung ano ang modus sining suspect agud nga timangin aware man ang iban palibot pagkatapos sining insidente pila ka adlaw ang nagligad nakabaton sa report ang pututan PNP nga ang suspect sa sining pagsalisi ang nadakpan no sa gipatigayon sining drug bypass operation address sa area karon sa Barangay de la Rama, Condigaspi de la Rama, City proper. Kag mismo ang tag-iya nag-confirm nga ang nagsalisi sa iya sigurado siya nga moto ang nadakpan sa gimpatigayon nga drug bypass operation kung sa dintin nakuha di ang 55 grams ang bukaton sa suspected sa kag may ara sa nga market value nga 374,000 pesos. Diri no kag based sa record sa kapulisan ginakabigal ini siya nga tukhang surrenderi sa may distrito sang Haro kag nagagawa man ining pangalan nga supplier sang illegal sining nga droga sa mga area sang city proper kag sa pila ka mga distrito diri sa may syudad sang Iloilo. Bangod sa sining insidente bumbutsam sa mga latest nga development sunod sa giya sa Sangge nga ginsalisihan doay namlak no sa SGAN na mag-file sa kaso bangod nga ti ang kaso ginapangtubang nga mas mabugat pa karon no sa 5,000 pesos ngayon sinigagin kawat no o kunang salisi abis ang sining suspitsado sa biktima sinagalaom ang tag-iya sang Sangge nga matagaan no sang hustisya ang natabo at the same time mapanabat no ang ining nasabit sining individual sa iya sila nga magipaghimo. Ari plus si Police Major Brian Alamo, Hepe sa Pututan Municipal Police Station. Manisa ano natin siya no, we received report sa nadigad nga adlaw sang September 8 nga ang suspect ni actually nga gina-follow up sa ICPS-1 is the same person natakpan nila during the bypass operation conduct nila sa September 8 at around 5 p.m. sa hapon. Nakilala din suspect no si alias Ryan pumuyo sa Veterans Village kag ang bypass operation na natambo ini sa barangay Bigaspi de la Rama dira sa city proper kag narekabira ni sang more or less na sa 50 grams na shabu na-identify nato na suspect sa pagpanunto diri sa bayan ng Pututan. So bali pareho ang identity nila sang sir sang nangawat da sa may kuno salisi. Aminado man sa sir sa ginimo yan da. Yes sir, actually kita naman ako na klaro ang sa video. Na-identify sa nga siya gid ni ang suspect na nagpanunto sa sining isa ka grocery store diri sa bayan ng Pututan. Plano ya ka biktima sang salisi da sir ma-file man sa kaso. Supposedly ko sa badak brisado gini ang biktima mag-file kagayon sini nga nalakpan so nagano na nagpahiway na lang yung biktima kay sini nga nadakop naman sa mas mataas pag gini kaso. So but anyway ara man ang igiga po di anytime nga decide na victim naton we can still file a case for regular filing para at least magsaka sa court ang complaint naton so most probably maulugan pag isang another warrant para sa kaso ng kaso. Okay, so kung ng taon taglan na tabo do
Damo gali sa modo, sir, magluwas na sa salisi kay guys pagli sa droga ni may gamonitoring gagwa man na sa inyo report da. Hindi na sa taga-register mo, taga-dala sa city proper, but based on information natin, drug surrender man isa. Okay. So, bot sa lingon, tinaristo naman, siguro ang baktegya nga daw, okay naman na, daw bastante na masla siguro, sir? Yes, sir. Nabatian si Police Major Brian Alamo ang hepe sa Pututan Municipal Police Station. Nagagawa man sa investigation sa Pututan PNP nga duay naman sang iban sining grupo, no? Hindi nasambit sining individual. In short nga daw siya lang ni kunong nagapatigayon, no? Sang sining modo sabi o kung plano nga tiyan mo na nakalabot siya hasta sa may banwa sa Pututan. Iloilo Bambusan. Pero to sino kay Major Alamo at least nga nangin aware ang pumuloyo sa mo sining modos nga basibla ilogon, no, sa giban sining individual at least nga aware ang pilatan mga store owners sa mo sining karon nga modo sa pagkomentaha sa ila si tagsa ka mga isig pareho Bambusan. Ti palinton man sa mo sining modos kay basi ilogon man sa iban nga police station bla. Mang budol ka sa mga tiyangge ti baybason ka man pagkadasol nga adlaw. Kaya mo kung... Di labo po, Jomar. Kung ang kapulisan ta, ginapaalinton ang mga pumuluyo nga mag-andam sa musining nga modos, ako nagapaalinton sa mga manugbudol, manugpatalang, mga kawatan, nga maghalong sila kay kung sundo nila ang pariyo sining pagpangawat, pagpangbudol, pagpanunto sa ila sini nga isig kapariyo, ti basi kon ang ila sini nga kapalaran mangin kasubong man ni alias Jason nga ni nga pagkadason may nadlaw ginbaybas sa kapulisan or nabaybas sa kapulisan. Ate mo na bla doon ngang ang swerte hindi limited, no, may witeon kada nga maubos. Asali kung sundon abing proseso sa kasali na identify ni sa mo. Based sa pag-check na Pututan PNP, galing hindi ba nila maristo gilayon kay nalat na tong ang ila sa dinhat prosot. Operation so matabo ti irregular filing, galing kun sa regular filing medyo dugay-dugay pa, no. Kasi wala to para magawa mo siring waran. This na ikaw abing nga maristo, no? Butante sa sining gipatigayon sa bypass operation, siguro dito nagitman siguro kung paano nga maserbisyuhan sining mga nga sining mga again pang obra sini. Demo to pag bypass iya aresto sa dayon. Amo na nga detain siya sa may police station. Number 1 ini nasambit siya ni karon nga persona. Bubutam. Pag dala siya sa PP1 tindog pa man mayo, makatikang pa man mayo, kalakat-lakat pa man. Hindi ko lakat-lakat man ko, no? Ati okay, Jones, sa mga muamo na gapamangkot yung sa mga kawatan daan, madakpan sang kapulisan ta, tiga palagyo pa ni sila mo. Galagsanay pa ni sila, basi makasandad, basi makadalinas nila sa karo maglagsanay, agi sa bisa-basa, naka-slide sa, bulid-bulid sa kundi burokol iya baba, burokol buluswang iya mata, tiga nga daan mo, kapin pagin kung sa siminto, kung batuhon ang area, tapos, malaguban iya sining mga lawas kung kaysa masalaan mo na nga sinumbag. Pero agi na iya sang pagkadalin asya kang nagbulid-bulid sa Bumbujumar. Ate based to sa pag-usisa tado ay pan sa kanok dalinas. Wayman ati mas mayo gid. Ang suspitado ti siguro kung nandawon ta ti magod ba siguro sa basi ko dudugay naman kita monitor black ag ti natigayo na gid maning operation, no? Sa nasambit siya ni karon nga individual. Pamutan. Pero sunod sa Pututan PNP, hindi lang magpakampanting pumuloy kasi nadakpa ng suspect. Protest nga malikawan kay tika subong nagumpisa na sa Bermans. Medyo masako-sako na kagamo magid niyang isa sa gina take advantage so sa kasubo sa nga mga individual. Ko na mo ng panumdom sa kapulisan. Ako may panumdom ako.
Ang mga kawatan di man kamo magpakampante kay nali kon magapangawat kamo, makuan kamo sang video sa closed circuit television or sa CCTV, nali kon masubject man kamo sa bypass operation. Pili dipindi sila. Dipindi sila, Joms. Ako niya pahatag balanta sa panumdum di. Ati labanin mas may mamburbugad ang kaso yes bypass mo. Ti pila ang recovery ni kay alias Jason? Ang market value 374,000 ang pilang bilis ang 3 karim? Pilang bilis ang 3 karim nga sigarilyo? More or less mga 5,000. Aragoy, Jason. Jason, maluoy ka. Kon slang ka kuno mag-pronounce ang ngalan sina, it's Jason. Pombo Jomar. Pero kung mga Ilonggo kuno gani o kung mga Bisaya magbasa sina, it's Jason. Pombo Jomar. Pero bala sa imo bala? Kung Ryan. Ha? Ryan. Ryan. Di ko na pinangwa mga Jason, kuya man. Alias Ryan, gali. Ryan siya, Ryan. Pares manabla sa imo. Kung panamion mo ginabi, ti Jomar. Pero kung ordinaryo lang, Jumar. Joseph. Joseph. Ti ang ngalan nga typical sining pang ordinaryo bala, pares na mga ang Robert, shortcut mo bisa Robert, mambal ka nga Robert, no? Robert, no? Or Roberto. Pero kung do ordinaryo lang ani, Roberto. Berto. Di ba Jomar? Pinatay na lang ni Bombo Jomar ang iya sininga cellphone. Natak-an siguro sa kon. No, kung takaliwat kay pa-extrohon na siya engineer. Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligan sa takna sininga alas 2. Sa aton sininga pagpanglagad sa Bombo Hanay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Gamay na lang extra na lang ara na siya engineer, balik siya. Why ged? Utod ged. Mandam ka lang Bombo Jomar sa kasaka di ko sa stasyon pinatyan mo ko cellphone Pati ka na. Basi na lobat si Bombo Jomar. Anyway, kompleto naman na balita ni Bombo Jomar. Tiyan mo na. Halonggid sa mga nagatsulot-sangge, sa mga kauturan nato, hilabi pa bermans na sa karon, ginexpectar ni sang mga dungol niyo sa mga kawatan, sa mga manog palapaw, sa mga manog budol, mga sindikato, nga magpamintahagid. Digid ka mo magpadala-dala. Paandam ko naman, palinto naman yan ni Bombo Cham sa mga kawatan, sa mga budol, tuklo, sukret, no? Kag kung ano pa dira nga mga illegal sininyo nga mga buluhaton, ginapandaman ko man kamo. Kay nali bla kon kamo nang masunod sini ginapusasan tapos may ma-recover sa inyo. Way ganubo bla sa 100,000 nga balor sa illegal nga druga. Depende sa inyo Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Iban ng mga balita kag impormasyon tugyan ta sa iban sinimando sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. 100 dias na lang kag Pasko na sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa liwat, 105 dias na lang kag Pasko na. Standby na sa kapal lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Si Bombo Cham Blanc cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio. Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga wala di Iloilo Billboard of Activities for September 7 to 13, 2025. September 14 is Grandparents' Day. Celebrate this important occasion one day in advance. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edison. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plaswala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plaswala di Iloilo. Sa September 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan.
kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Yari na ang kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome diri sa kahapon lamang program. It's a beautiful Thursday, September 11, 2025. How many days to go before Christmas? Check that. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. We're getting nearer to Christmas Day. Today, it's 105 days to go before Christmas. Mayong hapon sa liwat sa inyo tanan, ini si Tita Regine, kag nag-aabi-abi na sa inyo. Salamat for being there. And salamat especially for sharing with us ang inyong mga kasaysayan, ang inyong mga inagihan, ang mga something nga nagahupot dira sa inyong dughan, nga inyong ginpagwa kag gin-share diri sa kahapon lamang program. Salamat gid every day from Monday to Saturday. May ara kita nga makasaysayan nga mabatian halin sa inyo. Sa mga interesado man kag may ara man nga istorya nga luyag i-share diri sa kahapon lamang program, palihog i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga ginasulat sa gihapon, pwede gid ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope you're in good condition. Tanan ka mo dira nakasmile. If something bad happened, it's not yet, no? The end of the world. Kag not yet the end of the day. So, pwede pa makabawi, no? Sa remaining hours para sa sininga adlaw. So, salamat for being there. Ari nang ato nga ang bahanon para sa inyo tanan. This is from Albert Acolado. Let's enjoy this song. I Need Your Love. This is KLP and this is Tita Regine. Welcome. I need your love,
you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. I need your love. I also need your stories, your letters. So, isulat lang kag i-share diri sa kahapon lamang program. Alas 2:22 ang atong oras. Diri kita sa atong first story para sa sining hapon, ang request September 11 natong basahon. Sigurado nagapamati gid sa Mr. Survivor sa Southern Iloilo kaupod sang iya nga pamilya. Suguran ta pagbasa sa iya nga sulat. Nagasiling, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, Tita Reg. Sa tanan nga mga maukod nga matagpalamati, sa mga regular letter senders kay Facebook viewers sang imo nga programa. Ang i-share ko naman sa mong tita, bali part 2 ini sa akon nga story regarding sa akon nga childhood life kag ika-11 ko na ini nga entry. Una, tita, ang about sa balay-balay. Sa nagapangidaran pa lang ako sadto sang 4 tubtub 8 ka tuig, mahilig gid ako, tita, maghampang sang balay-balay.
Upod ko sina ang magulang ko nga babayi nga among akon nga ginasundan kagang akon manghod nga si Agot. Ang dingding sa amon nga balay-balay tita amo ang karay o kun lokay sang lubi. Amo man ang atop kag kaagi man gani tita nga ang mga guba nga payong kag kapote amo ang ginahimo namon nga atop. Samtang ang salog naman ginabanigan namon sang sako. Kag sako man ang ginahimo namon nga puwertahan. Sa amon sina nga balay-balay tita, nagaluto-luto kami dira. Ang amon nga kaldero, amo ang paya sang lubi, tapos ginabutangan na namon sang yabok, kag jutay nga tubig, tapos butangan sa mga dahon sang bulak, kag lugay-lugayon. Sa masami, may tiyanggi-tiyanggi pa kami, kag ang amon sina nga mga baligya, amo ang panit sa mga dulce, biscuits, kag mga chichirya. Samtang, ang amo naman ginahimo nga kwarta, amo ang panit sa mga dulce. Inang dulce, bala nga ginalubag lang ang wrapper, tita how. Kag ikaduha, tita, ang about sa school days. Actually, wala ko gidgawa masyado nga na-enjoy ang akong nga childhood sa eskwelahan. Humalin sang daycare ako to grade 2. Tungod nga masyado gid abitakon ka mahuluyon kag hipuson sang gamay pa lang ako tita Reg. Gahampang tana ang iban nga mga kabataan, samtang ako iya, hustuhan lang takon nga magpungko sa siya kag magpamusi-musi sang akon mga mata nga nagalantaw lang sa akon nga mga classmates kag schoolmates nga nagahinampang. Pero ang masadya tita, amo nga kung magpauli na kami halin sa eskwelahan, kaysa umaabi kami tita, kag mga tunga pa sa oras ang amon nga ginalakat. Halin sa balay, pakadto sa eskwelahan. Kung kaisa na gani, nga mainulano ng panahon tita, masyado gid kabudlay para sa amon. Kay wala labot, nga medyo malayo pa ang amon nga ginalakat, masiok pa ang dalan. Malao, kag madanlog pa kung kaisa, kung magulan. Kay may maagyan, paabi kami nga talamnan tita, may sapa pa nga talabukon, kay nagabaha kung magmunog ang ulan. Kung kaisa na gani, kung magulan, kung sinuto gani ang una nga makapauli, ginapadanlugan niyang dalan, para nga ang mga maulihi, mabagsang o kung makadanlog, abaw, katuntugin. Ang hindi ko gid malipatan, tita, amo nga kung magpauli na gani kami kung kaisa, nagapanghapit-hapit pa kami sa dalan, kag magpanaka sang sarisa, bayabas, kag star apple. Kung kaisa ang uniforme namon, damo sang lao, kag tagok sa mga prutas nga amon ginakaon. Ti kung malaban na gani si nanay, ayawan gid sa permisang kuso sang amon nga mga uniforms kung damo sang mantsa, kay ti puti nga daan. Kung kaisa tita, pati ang bunga sang kapayas, kag paho sa mga kaumahan nga maagya namon, ginakuha namon kung wala sang tawo. One time, may paho nga nubo, kag damo sang bunga nga naputos ang papel, hambal sang isa namon kaupod. Sa sanga nga damo sang bunga kita makuha, parang hindi gawa balanon nga may ginkuha. Okay lang mandaan tita kung ang mga prutas nga wala ginatanom kag ginabaligya ang amon ginakuha. Pero abis ang sarisa, kag bayabas, maan tita Reg, perte man kami kalisngad sang una. Nagapangwa kami sang bunga sa mga prutas nga pwede makaon sa mga kaumahan nga amon maagyan. Ginakuha lang namon kung wala sang tawo, kag wala kami nagapangayo. Pero during malang ato sang childhood namon tita, kay waay pa kami ti mga buot sadto, kag nahuya kami nga maglisensya o kung magpangayo sa tag-iya. Kung kaisa gani tita, nga temprano pa ang buhi namon sa hapon, nagapanghapit-hapit pa na kami sa mga kabalayan. Kung sa diin to may TV nga nagaandar, agud nga maglantaw sa pelikula. Kay mahiligid kami sang una maglantaw sa mga action movies. Sa masami tita, ginapatapos gina namon ang pelikula antes magpauli. Pag-abot namon sa balay kung kaisa, nagapamangkot di si nanay kung insa na hapunan kami sa pagpauli, ti ginasugidan ko man nga naglantaw pa kami ka TV.
So nakatapak na ako sa grade 3, hasta grade 4 or grade 6. Daw nadula, nagawa ang pagkamahuloy-on ko tita. Damo na ako sa mga friends, kag mga kahampang sa eskwelahan. Ang mga ginahampangan namon sina tita, amo ang slipper game, tumbang balay, luksong tinik, tintin baka, pikyo o kon pityaw, shato o kon bagol, patinteros, bagol gali no, hindi bagol, bagol. Patinteros, stickers, pitik-pitik sang lastiko, kag madamo pa nga iban. Pati gani ang jackstone tita, halin sa 1 hasta sa 40, ay balaan ko na maghampang sang jackstone. Kag mga classmates ko pa nga mga babae, ang mga kontra ko sa jackstone. Kag muna ang isa sa mga hampang sang una tita, nga ginagamit ang ins-ins. Ikatatlo, ang sabalay nga mga hampang. Madamo man ako sa mga hampang kung sa balay lang ako tita Reg. Pareho sa basketball, volleyball, taksi, lagsanay, panaguay, adum-adum, or inang nagka-blindfold ka bala tita, tapos hiramon mo ang imo mga upod. Kag ang imo una nga madakpan, siya naman ang taya, kag madamo pa nga iban. Magluwas dira, madamo man nga mga traditional kag seasonal nga mga hampang tita. Pero sang karito, trumpo, pusil-pusil nga kawayan, nga bunga sang kahoy nga manasa ang bala, paupas damang, ang pagpanakop sang ulod nga labog-labog, pero sa iba yung mga lugar lain man siguro ang ila panawag. Bale, sa mga kahoy nga nagalumbay ini makita tita, ginauyog na namon, kag kun mahulog na gani, kuhaon na namon, kag higtan. Kag patiyugon, kag ihigot sa magtimba nga lipak sang kawayan, kag butangan sang stick, kag may lata sang sardinas sa punta, agod nga maglagtok-lagtok. Pero sang garmay pa lang ako tita, madamo man ako sa mga collections nga mga hampanganan, kag ang iban hasta sa tulad, di dya pagani nakatago. Ang pila sa mga collections ko tita, nga ginahampangan ko sang una, amo ang mga stickers, jigsaw puzzle, may lastiko man ako sa adto nga nakasalapid, nga masyado kalaba. Play money, sang time pa ni President Arroyo. Stickers sa likod sang gamay nga mga packs sang energy drink sang una. Kaya may mga gina-feature dira nga mga sports heroes, kag nanariisani nga mga sports, kag ginagunting ko ina tita, kag butangan sang karton sa likod, agod nga magdamol. Pati gani ang sulod lang sang jelly, kinakolekta ko man. Mga kutsara nga plastic nga gamay, nga lain-lain ang kolor. Yan ang may dulce bala sa iya nga uluyatan tita, nga sa subong, amo na ang ginagamit kung magbakal ka sang ice cream nga ginabaligya sa mga kafiestahan. Inang ginabutang bala sa cup, kag may mga collections man ako sa mga charts tita, nga mga projects namon sang una sa eskwelahan. Kaya ang iban, ginabalik na abis ang amon nga mga maestra, pareho sa mga animals, mga pambansang sagisag, national heroes, mga anyong lupa, mga anyong tubig, Filipina sceneries, kag iban pa. Bisan amon na ni ang edad ko tita, pero ang iban sa mga collections ko, ari pagihapon, nakatago sa sulod sang bag. Kag ang iban, ato sa balay namon nga gabok. Pero ang iban nga do hindi na mapuslan, agin magpila ko na ato sang una. Ang iban wala akong ginpanghatag sa akon mga hinablos, kay may sentimental value na abi sa akon. So kanami ilanggid, nga handurawon ang mga nagliligad tita, ilabi na sa mga tinion nga mga bata pa kita. Balaan ko nga ang iban sa aton, ara gid makita ang tanda nga na-enjoy kag nangin masadya gid ang aton nga childhood life sang una. Kay may mga scars kita sa aton nga mga tuhod kag siko nga hindi gid madula tubtubsan o. Pero sa subong, ari na kita sa present nga panahon sa aton kabuhi. Kag ang mga nagliligat, nangin kabahin na lang sang istorya sang aton kabuhi bilang kahapon lamang. Masyado gid tanaw kasadya sang una. Ilabi na ang mga kabataan sa mga kaumahan, pay tulad tana halos hindi moron makita ang mga kabataan nga nag-enjoy
Upod ang ila mga kahampang kay kalabanan, puro na lang cellphone ang ginahampangan. Masyado nakalayo kung ikumpara tapas sang sa una sa ato nga panahon sang hindi pa uso ang cellphone, kag wala pa sang internet. Sa tulad, do hindi moron gawa makita ang mga kabataan nga nagahampang sa lagsanay, panaguay, nagapanaka-saka sa mga kahoy, kag nagahampang sang pila naton ka traditional kag seasonal nga mga hampang pareho sang una. Kaya ang data na tulad nga hampang, unay na lang nga nagapungko, nagahigda, o kung nagahapa nga nakatutok sa anda cellphone, kag inoras na ang ginausik. Kung kaisa do hindi, moron gani masugo. Kaya basta na-addict ron gani sa mga games sa cellphone, do hindi, ron mabakbak kung sa diin to nakapwesto. Siguro damo, gid nga mga parents sa kabataan ang makarelate. Ito kalawig na sa akong istorya. Kagsulat, Tita Regine, sa tubdob na lang anay diri, may part 3 pa ini tita. By the way, sa mga pinalangga naton nga mga kabombo, nga always gid ginagapamati, pero wala pa nakaagi share, kung tani, try nyo man nga sulaton ang inyong kahapon lamang kag ipadala sa KLP. Kaya kung mabasa na ang inyong sulat, tira ninyo ma-experience kung ano ang feeling nga ginabasa ni Tita Regine ang inyong istorya kag nakashare man kamo sa inyong mga inagihan sa iban. Hindi lamang agud mangin kalingawan, kundi mahimo gid nga magaserbi bilang giya, makahatag sang leksyon, inspirasyon kag motibasyon sa matag palamati, ilabi na sa mga makarelate. Kung daw medyo confidential, sensitive kag explicit gid man ang inyong story, pwede nyo gid nga taguon ang inyong identity paagi sa paggamit sang codename o kung ang paghinago sang inyong matuod nga pangalan kag lugar. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Share na! Madami nga salamat sa inyong pagbasa, tita. God bless you always and more power to your program. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Yes, Mr. Survivor, you are right sa imong mga observations, sa mga activities, sa mga kabataan sa una, ilibinigid ang dira sa kaumhan, kag sa mga kabataan subong. Kumbaga, no, ang iban gani, di na naiyakabalo, di na naiyakakilala ano ang pikyaw, ano ang ins-ins, no? Mga outdoor nga mga kahalampalangan, no? Hampanganon sa mga kabataan sang una. Kasi sang una mga kabataan kiti ilabnagid no sa mga kaumahan nga ti hindi gid man amuna no ka well off ang mga ginikanan. So actually kanami man no it teaches the children nga mangin creative kag mangin resourceful kundi magbakal ang ginikanan sa pusil-pusil kundi ubra pusil-pusil kung hindi kabalo or kung hindi kaya sa ginikanan magbakal sang mga dolls sa mga babae kundi ubra sang mga dolls no sa una kanami pa to kay i-drawing mo ang doll tapos i-drawing mo ang ilang mga attires tapos ano lang na siya no do ipilit-pilit mo lang na siya or do ginatiklop lang na siya kagkasadya man no kay dira nagagwa ang pagka-creative sang isa ka bata. Kaya syempre, wala gasto. Ga-enjoy ka na, wala pa gasto, and then you make your collections. Sa sina nga mga hampanganan, nga imong ginhimo, sang una. Ang iban tuod, no, though they cannot let go sa mga manami nga memories ng ilang childhood, so they kept some toys, ilabanagid kung ginhimo nila, or ilabanagid kung nagbilin ini, no, sang tuman kasadya, or manami gid nga memories sa ila. So, even if grown up na sila, makita pa nagyapon ng mga toys nga ilang gin-keep. Para reminder kung ano kasadya sa ilang nanging childhood days. Well, sa subong, may mga ara, no? Sa school, may mga ara nga ang mga teachers gina-reintroduce sa mga kabataan ang ini nga mga traditional nga mga hampang sa una.
ang mga outdoor games nga daw hindi na yan nila kilala, so that hindi sila masyado nga magtutok sa mga games lang no online kag sa ilang cellphone. So kanami man nga ma-learn man nila kag do naga-enjoy man. Ang feedback is that naga-enjoy man ang mga kabataan. So it's good, no? Makita naton ang mga kumbaga ang kaibahan sang una kag sang subong. But anyway, ang importante dira no nga we make beautiful and fond memories sa aton nga childhood, so that kung grown up na kita, may ara kita no nga i-reminisce kag ibalik-balikan nga mga nagliligad pa naton. Ang paghampang-hampang naton, mga balay-balay, tuksa dyan ang una ang balay-balay, luto-luto, grabe kami, may tiyanggi-tiyanggi pa kami sa inyo balay-balay. Anyway, thank you so much, Gid, sa pag-share mo part 2 sa iyong mga story about your childhood days. Salamat, Gid, sa liwat. Mr. Survivor of Southern Iloilo. Alas 2:40 ang atong oras, magabalik kita with more stories para sa inyo diri gihapon sa kahapon lamang program Kaupod, City Regine. Balad dayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o pananakit ng katawan. Sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang marunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Masunod nga istorya nagikan sa kay Ai sang uton. Dearest Tita Regine.
hapon, sa matagpalamati, isang kahapon lamang, pakigbahin ko, tita, ang istorya sa akong ama o kung akong employer. Tawag lang ako si Ai sang uton, and by the way, tita, nakasulat na ako, kag ako napilian man, kag nagdaog anay sa inyong programa. Subong, ari naman Japon ako sa Singapore, gaobra ako for 6 years na, kag isa ka OFW. Gusto ko man i-share ang istorya sa akong ama. Tawagan lang siya nga Ong Chun Gyok, 90 years old, nag-estar sa Singapore, born in Batu Pahak, Malaysia. Ari ang iyang pag-istorya. Well, this is in English, no, mga kabombo, pero sige, translate lang ha, para nga hapos natin intindihon tanan. So, nabunag ako March 30, 1935. First of all, gusto ko nga i-share ang true story nga ako niya naagyan sang bata pa ako during Japanese time. Though I was about 3 years old, pero ma-recall ko pa ang mga hard times nga nagapalagyo kami sa sampan kag nagapanago sa forest. I can share my recollection about Japanese time. Ang Japanese, grabe gid ang ilang ginhimo, no? They caused havoc to all the countries nga they invaded. Gin-torture, kag ginpamatay ang mga tawo nga wala sang kaluoy, till the day of atomic bombings in Hiroshima in 1945. The Japanese banana pictured currency became worthless overnight. Ang bago nga Japanese government became good, kag nag-distribute sila compensation sa tanan nga mga households. Ang Ban Hong Leong Building, now a real eyesore in Batu Pahak Town, in terrible, bad condition. At that time, all of them were so proud. They thought so high of themselves. Ang singgarang Malaysia ginbaha sa 3 ka bulan. Nakita ko lang ang akon nga amay nga nagwa sa isa ka sampang or small boat, and later nagbalik siya with some food para sa akon nga mother kag para sa amon. Imol kami. I was then 12 years old and had to learn cooking. 6 years old ako when I already knew how to feed Eng Sun o kon ang brother sang lunch kag dinner. Later, naintindihan ko, damo mga tawo, nagkaladula ang ilang mga kasapatan, ang mga manok, sa overnight flood. At that time, tanan kami, no, mga bata pa, and vocabulary sang tanan. 1 or 2 years later, makita namon ang mga Malays, when they are 18 years old, ang kada isa ginaalaw na nga mag-carry or magbitbit sang parang o kun long knife sa ilang mga kamot. Nakita namon, pero wala kami kaintindi, why kami kabalo, nga, and why man kami, no, nakulbaan at all. So, nag-move on peacefully for time. And makita mo na mga Malays walking sa mga dalanon in groups. Ang amon nga amay had a very good Malay friend. Isa ka adlaw, ang ini nga tawo nagkadto siya sa amon kag nagdala siya kagindala siya sang amon nga tatay sa ibabaw sang amon balay. Tapos ginambala niya ni sikreto lang amon nga father nga siling niya by 12 p.m. tonight, Malays will kill all the Chinese. So, giniistoryahan niya, ginabala niya ako niya father, na kinanlan maghalin na sa banwa, karon sa gabi, as early as possible. After World War, after our kind relative rescued us, nag-ubra sila sang tunnel dito sa forest para magpanago. So, they let us stay sa isa ka room, kung sa diin, no, we managed nga maghigda sa 2 ka beds, kag ang iban sa amon, we have to sleep sa salog, iping sang bed. Satisfied man kami, having a place to sleep. And kada gabi, ang akon nga lola would remind my parents nga patsyon ang dim light bago kami magtulog.
And every night, ang akon nga mother would remind my elder sister nga 12 years old pa lang sadto nga himuon ang amo sina. But I was very sad kun nga ang amon nga mga parents nagaaway every morning samtang nga nagapamahaw kami. Ang akon nga mother would ask my elder sister to sleep under her bed. Ang mga ginikanan ko, ginapatay nila, no, ang dim light every night. Inaagabi, I happened to see men walking past our room. Sigurado ako ang amon nga mga ginikanan would suspect anything could happen. But, after some time, in the middle of the night, may isa ka lalaki nga nagsulod sa amon nga room. Ang ini nga lalaki, direkta nga nagadto sa akon. Kaginbutang niya ang iya nga kamot sa akon nga tiyan. Trying to lose the handmade tie garter. And didn't know why nga nagabugtaw gali ako. So ginkagat ko iya kamot. Kag madasig siya nga nagpalagyo. Gusto niya ako nga molestahan. Pagadason nga aga, ginistorya ko sa akon nga mother, pero ang mother ko, naghipos lang. Ang mga Japanese people nagsulod sa amon nga balay one by one, agud lang tawon kung may mga kabataan, kag may mga lalaki sa sulod sang balay, nga nagapanago, because they will kill every Chinese they see. Gindalawan nila ang akon nga mother, ang pig sang akon nga mother, ang baboy, and all the things inside the house nga ila nga magamit. Ang akon nga mother, may gintahiin ni siya nga pot holder. Ang mga Japanese people, sadto, they make a lot of holders para nga i-wash, okay, para nga amo na ilagang ginapamahid, no, kung after sila nga maghigko. So, very bad people. So, pila ka bulan after, sang nag-surrender ang mga Hapon, ang akon nga mother, nagwa, kag nakita niya, 3 kadalagko nga bags of Japanese money, nga ara lang sa amon nga front, sang amon nga room. At one look, si mama ko was so excited nga tinakita niya ang kwarta for the first time. Wagi siya kakita amo to kadamo ang kwarta over 2 years. So, she quickly took the bundle of money, tapos dali-dali siya nga nag-rush pakadto sa tinda, tapos nagbakal siya fish, kag gusto niya nga magbayad. Suddenly, the fish stallman, gin-reject niya, hindi pagbatunon ng kwarta. Tapos nagambal siya nga, ang Japanese money kuno, hindi na magamit. So when we shifted out, we had to shift also the 3 bags of Japanese money. Abi mo, nagsuprer ako ya sa nga, tuman kaimol nga pagpangabuhi kag mabudlay during Japanese time. Nagapanabgo kami for 2 years sa forest. Bangod ang mga Japanese came to our place to kill people. Na-experience namon nga magkaon sa kamote, dahon sa kamote, kag kangkong. Tapos at mayang age, wala gid ako kaagi kaon sang karne kag isda. So amo ini ang akon nga story during Japanese time. So pasensya na Tita Regine, malawig nga istorya, kag English pa, ikaw na lang athag sa pagbasa. Kay si ama ko mismo nagsulat. May ara nga time kasulit-sulit. Anyway, thank you sa time kag pagbasa, tita. May God bless you and more power ang tagpadala. Ay, sanguton. Balay iyan niya gilisang imo nga ama, nga isa ka Chinese, kaga taga dira sa Singapore. I was wondering, paano mo siya na-convince nga mag-share man sang iyang istorya para diri sa KLP? Did you let her listen sa program? Kag siguro gina-translate mo lang sa iya para nga maintindihan niya.
But I really appreciate it, no? Ngati nag-share siya diri sa kahapon lamang program. I do not know how. Either gin-convince mo siya or you told her about the program and siya man, no, nag-offer ngati ma-share man siya sa iyang kasaysayan para diri sa kahapon lamang program. So I just hope na while listening, mapabati mo gid sa iyang ato nga pagbasa sa iyang kasaysayan. Please tell her, thank you very much, Gid, and pwede pa gid siya nga makadugang sa mga iban pa gid nga mga kasaysayan nga pwede niya nga mapalabot diri sa KLP pinaagi sa imo. So ay madamo nga salamat sa imo and I hope you are safe ha dira sa imong trabaho kag dira sa Singapore. Sigurado ako looking forward ang imong family sa imong pagbakasyon or pagbalik diri sa ila. So you take care. Salamat gid. Please tell your other friends sila man pwede nga makashare diri sa kahapon lamang program. Oras naton, it is now 2:55. Magabalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal. Diri sa kahapon lamang program, may short story diri para sa aton si Mary sa 1st District. Dear in their regime. Maayong hapon sa imo kung sa tanang itagpalamati sa imong programa ang kahapon lamang. Inisuno sa istorya sang akon Iloy. Suguran ko ako ng istorya sa nagaedad ako isa ka tuig kag tunga, 1.5 years old. Gindala ako sa akon magulang nga babayi para magpanglaba sa suba. Waay niya matalupang di, gindala na ako sang masulog nga tubig sa malayo. Didto ako gindala sang tubig sa may nagapatubog sang karbaw. Ang tawo, amo si Pablo, kag amon man paryente. Nakita niya nga may buhok nga nagalutaw sa tubig. Sige niya nga himutan, ulo gali sang bata. Iya ako ginhakwat sa tubig, kagintawag si nanay, nga nagapamulot sang kahoy, nga ginbilin sang baha sa higad sang suba. Iya gintawag si nanay, nga nagapamulot sang kahoy sa higad sang suba. Naiwana, ang bata mo nalumos. Gindala ako ni nanay sa balay, kaginpahigda sa salog nga wala sang banig. Sige lang ako suka kag pangihi sang tubig nga nagsulod sa akon lawas, tuga sa pagkalumos. Pagkatungang gabi, nakabugtaw ako. Salamat sa Ginoo. Ginatagan ako sa ikaduha nga kabuhi, halin sa pagkalumos. Subong nagaedad na ako, 89 years old. Kag dinhi na lang natapos ang akong istorya. Salamat sa pagbasa. Mary sang 1st District.
Wow, Angel, mugid gali si Pablo ang inyuman nga paryente. Sus ano ay han, no? Ang ginbatsag sang imo nga iloy nga natabo ato kag 1.5 years old. Tapos nabanga ang imo nga sister na pabayaan ikaw wala yan na kaya na tulok-tulok. Nga ato ka nagali nga ginanod ka na yan sang tubig. Mayo lang gid no. Anghel mo gid si Pablo. And see, wala kaya ginkuha ni Lord sa nga time kay ti damo pa siya sang luyag nga ipa-experience sa imo kag luyag no nga ipahimo sa imo. Now you are 89 years old. Grabe nga blessing no nga ginhatag sa imo. So I just hope nga naging very meaningful ang imo nga kabuhi and keep it more meaningful as you live day by day. Salamat Mary sa First District. Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, pariyog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. By the way, luyag ko lang i-remind ang ating winner si Mr. Amogi na iya. Sir, may interview ako sa imo this coming Saturday. So please kadto ka diri sa Bombo before 2 p.m. and palihog pa Xerox ka na sang imo nga ID 2 copies. Actually, sir, nagatawag ako sa imo do hindi na galing no. Do wala nagsabat ang imo nga cellphone do ginakat niya. Pero nag-text man ako sa imo previously. But do wala man ikaw naka-reply. So palihog na lang ha, kabay nagapamati ka gid. And kapag makakadto ka gid diri sa Bombo this coming Saturday. Mr. Amogi na iya ang aton nga winner last week. Check talibat ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 105 days to go before Christmas. After sang KLP, ang mainyo naman mga paborito nga mga dramas ang magasunod. Especially after sang kahapon lamang program, si Tuyang Ermitanya and then ang Provincial Jail kag Dear Diary. So enjoy ka mo sa mga programs, mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Balikay kita tomorrow sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid, good afternoon, and God bless.